Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqkawv lof-aer aqduimaf yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Iqnan nar yaerdawq khawf-eu aryamq mae de. Aqyuif aqnyir naeq-aer maqya dzoer khawf myanlar-euq mya. Nymrcif-aq, aqyuif aqnyir naeq-aer ya dzoer lar-euq mirnae laqkhaq caer mya. Miqyaer-euq guiqlanq-anr khawf jaceuq ma. Aqyuif aqnyir-or, aqduimaf yawqjawr navluf heugar yaerdawq khawf-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae, jawrnan dzeur-eu smq nan ngae mir ngaq nae dzoerluf ma. Aerlawq khawf dzeurlaf ngae, ghawqmya nan, ghawqmya jawr, ghawqmya siq byanlar-euq mya, maqya anrlar-euq. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-anr heulof kurcawq ma de. Mqtsav pov-aq, uqkhof anrlar ma laer de. Gar nae nar, tiqkawv lof-aer yaerdawq khawf-eu aryamq-anr aqduimaf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr Jarlif-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf ma laer heulof-aer kurcawq ma. Aqyuif aqnyir-or, heupov ngar yaerdawq khawf-eu aryamq-anr ghoflar-euq taq, ngar garkawv uqdzan heulof taqtaq-euq ma. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq daqyan lof-aer taefmae laer, dawqtawvluf ngar 20 pov byanni anrlar-awr nae ngaeqlar-eu ma. 20 deuv byanni jav-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, nar aqduimaf tiqdeuv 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 tiqdeuv-aer dzawqdzawr le ma. Nymrcif nar ardanq bae-euq deuv, ardanq bae-euq deuv nar aqgeujeq nga laer aer-eu nar, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq daqyan lof-aer taefmae. Daqyan laer aer-eu teu aqjox gar aer-eu nga. Aqjeq mirnae daqyan lof-aer taef nga laer ja sawvlar-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir-or, haeq ngar heulof-aer aer ma. Aqyuif aqnyir-or, aqduimaf sharnoeq haw ma laq. Aqyuif aqnyir-or, mirtsaqzaq teu aqgeu deuq nae oe-eu nga. Maqngeur nar mirtsaqzaq laer maqzmq nar khawfni, tsawrhaqzaq teu aqgeu deuq nae oe-euq nga. Aqyuif aqnyir-or, aqgeu deuq nae oe-awr nae daef daef-aer jawr nga teu mirtsaq khoertav. Tiqghaq nav nav 100 khof yadaef, tiqghaq nav nav 90 khof 80 khof yadaef, tiqghaq nav nav 50 khof 10 khof taef-aer daef, tiqghaq nav nav 30 40 khof taef-aer daef, tiqghaq nav nav 20 khof, tiqghaq nav nav 10 khof, tiqghaq nav nav baw daefle ngae nae baw ngae nae khawfni shir laer nar, daefle ngae aqgeu deuq nae daefle nga. Aqyuif aqnyir teu nar shir nar khawfni aqgeu deuq ir-euq nga. Aqyuif aqnyir teu tsawrhaqzaq teugar teu daefle ngae nae oeduq maqbaw ni shir ngae khawfni shir byov ghae-a laq. Aqyuif aqnyir-or, nawr sharnoeq haw ma laq. Aqyuif aqnyir-or, aqdui ha tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae-aq maqnoeq dov nya. Aqyuif aqnyir ta, aqdui ha-euq tsawrhaqzaq-euq zaqsiq tsawrganr nae-aq maqpov duq nya. Aerlawr khawf, bae-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq dawq teugar teu aqduimaf-anr ja shaw naeqlaf nya-eu nga. Aqyuif aqnyir-or, aqduimaf mirtsaq khoertav jawr-eu teu aqgeu deuq nae oe-euq la? Shir nar aqgeu deuq-anr le-euq la laer aqduimaf-anr toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf nga. Aqyuif aqnyir-or, yaerbof aqduimaf-euq daefzir-anr aqjox-aer aertaq-euq nga laer aernar, gardeur tiqkawv lof hawlar ma. Aqyuif aqnyir-or, ngar gar tiqdeuv gui mawf mya. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 14 lafkhoer heulof-aer taq nga. Aqyuif aqnyir de, aqduimaf-euq daefzir aqgeu jeq dur nga laer aer nar, aqdir aernar, nishawq aqjox-aer pyeuflar laer nawr maqsiq nya. Nawq-euq daefzir aqgeu jeq-anr dur-eu nga. Tiqkhaeq taef-aer yamawr byov-ir-eu ircuf-eu saqkhoeq lof-aer taef-aer dur-eu mae laer aertaq nga. Aqyuif aqnyir-or, nar teu Miqyaer-euq dawq teu-aq ngeur mae. Aqyuif aqnyir de, nawr sharnoeq haw ma laq. Aqyuif aqnyir-or, aqduimaf-euq maeqhu daef-awr nae shir-eu deuq shir byov jir mae. Maqpar jawr mae, noeq khawf maqpar noeqmawr nya-eu mya. Nar nawr shir nar lawr. Aqyuif aqnyir-or, nawr shir nar aqsur noeqmawr nmr. Nar nawr teu shirdzeur nae nawr aqgeu deuq ya ir la? Nar nawr hawr nae ngar aqgeu ngae yashir-eu la? Aqyuif aqnyir-or, nishawq deuq yadaef keuv-eu aqdui maqsiq nya. Yaerbof teudeuv aer nga laer aer nar, aqdir aernar, aqdui-euq daefzir teugar teu nishawq-eu garkawv maqsiq nya laer, aqdui-euq daefzir aqgeu jeq dur nga laer aernar, ircuf-eu saqkhoeq lof dur-a laer, ircuf-eu saqkhoeq aqgeu jeq aermawf nga. Aqyuif aqnyir-or, ircuf-eu saqkhoeq nawr mawr haw ma laq? Aqdui ha hawq mr ngae, de, hawq mr dzaq ngae, irbuir buir lar ngae, uqkhoeq dovlar mae lawr. Aqyuif aqnyir-or, maqngeur nar aqdui ha hawq pyuq khoer pan ngae laer, aqyawf uqkhoeq khoer tanqdov laf-awr nae tiqkhaer larkhaeq nar, taf laer byov mae lawr. Haeq khoer lof dur nga laer, tiqkhaer larkhaeq yadaef taef nga laer aer nga. Aqyuif aqnyir-or, nar maqngeur nar khawfni, tsanqgav zaq-anr yawgav gav ngae aqduimaf saf ghawr ngae lawr. Aqyuif aqnyir-or, laer ghawr ngae, uqkhoeq dovle mae lawr. Aqyuif aqnyir-or, nar tiqkhaer larkhaeq nar byov mae lawr. Khoerlof dur taef nga laer aer nga. Aqyuif aqnyir-or, yaerbof lafkhoer Miqyaer-euq dawq aertaq nar, nar-eu mirnae, iqnan aqyuif aqnyir-or, aqduimaf-euq daefzir teu yawnymr nymr laf-aer ghae teugar teu lawr, tiqkhaer larkhaeq taef-aer yadaef teugar teu, aqjeq-eu gharduq daefle taq-anr nae jawr-eu nga laer, aqdui yapov duq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, nar-eu mirnae nymrcif-aq ngar heulof-aer aer ma. Aqyuif aqnyir-or, yaerbof-eu lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif-anr hawngae tiqjawr de, Kalizaq-eu hawkhaeq-anr nae maqngeur nar, Miqyaer-euq dawq-anr hawngae tiqjawr, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daefle ta, daqyan lof-aer taef nga. Daqyan laer aer-eu nar, aqjox nga laer aer-eu nar, aqdui ha tiqkhaer larkhaeq jawrnaq mrle taef nga laer khoerlof mawrlar nga. Nar mirtsaq khoertav jawrle teugar teu-aq de, tiqpov taef-aer mq khoertav nae banq laer gardeuq-anr mirtsaq khoertav maqjawrle nya nga aqyuif nyir-or. Aqjeq mirnae maqjawrle nya nga laer aer-euq nar, mq khoertav jawr-eu mawrdo tiqjeq pyeuf-awr, mirtsaq khoertav jawr-eu mawrdo tiqjeq pyeuf-eu nga aqyuif nyir-or. Ngar heulof-aer aer ma aqyuif nyir de. Mirtsaq khoertav jawr-eu nar, shiqshaq teu shaqjir teu pir nae yadaef-eu mirnae, tsawrhaqzaq-eu uqma-anr de, uqma-anr ghoe-awr nae maqngeur nar maqdaef le nya nga aqyuif nyir-or. Tsawrhaqzaq-eu uqma-anr shiqshaq-anr ghoe-awr nae, tsawrhaqzaq pyeufler-awr nae laer bibaw dovlef-awr nae daefle maqngeur nar, nar baw-awr jeq shiqshaq-anr ghoe nae baw-awr nae daefle teugar teu-euq lafkhoer de, aqdui pyeuf-eu ghaq de, daefzir aqdir aqmar nar aqduimaf-euq nuima lafkhoer anrluf nga khoer-aq saflar nga aqyuif nyir-or. Mawrdo shiqshaq gardeuq-anr mirtsaq khoertav jawr nyani, mawr nae hawr jeq can nya-eu mawrdo teugar teu nar, shir nar, mirtsaq pyeuf khof-ir nga aqyuif nyir-or. Nar teumirnae aqdir aqmar nar nawr nae ngar nar haeqgar mawrlar-eu mawrdo shiqshaq teugar teu myavkhanq narmaer teu maqngeur nga aqyuif nyir-or. Teu nar, aqduimaf heugar mirtsaq khoertav yawdaef daef nyani jawr nyani saflar-euq maeqtsoeq maqngeur nar, saflar-eu paerkhanq lof dur nga aqyuif nyir-or. Jawr nyani dmluf-eu. Nar-eu mirnae mq khoertav-anr jawrler ngae tiqjawr aqduimaf mawrdo shiqshaq teu pir nae maqle nya nga. Khoergar khoergar tiqjeq jav nga aqyuif nyir-or. Nar teumirnae aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq, daqyan lof-aer daefle-euq teu-aq, mirtsaq-eu shiqshaq-eu mawrdo teu-anr ghoe-awr nae daefluf nga laer khoerlof mawr nga. Nar yawqghaq navluf daqyan taef lof dur mirnae yawqghaq navluf aqmyan keuvni yadaef-eu laer maeq-aer nya nga. Tiqghaq navnav tiqhaer larkhaeq taef jawr, tiqghaq navnav ghawqmyanr jawr laer yawqha mrjeq sharkawv khoer mrluiv jir sharluiv jir-awr nae yajawr ler ya ghofler-eu nga aqyuif nyir-or. Nar teumirnae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq teu aqduimaf heugar mirtsaq khoertav yawdaef daef-a daqyan lof taef nga laer aermawf nga aqyuif nyir-or. Nar mirnae aermawf taef maqngeur, aqdir pyeuf-eu dawq pyeuf nga. Nar teumirnae iqnan ngar aqjeq mirnae teudawq ngaeqlar nga laer aer-euq nar, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, daqyan lof-aer daef ngae tiqjawr de, jawrnaq mrle taef ngae tiqjawr, daefzir teumanr manr taef ghae teugar teu aqduimaf hardaef mawf-eu lof-aer maqya daef nga aqyuif nyir-or. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, Miqyaer aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daefle-eu teu hmq-anr ghoe-awr nae, aqyawf nae jawrler ngae, mrpoeq lafsawq zanya ni, mrpoeq sharpoeq ghaqgar poeq zanya ni bimr-euq laer bijawr le nga aqyuif nyir-or. Mq khoertav maqmr nya-eu mirnae, mirtsaq khoertav taef-aer yamr-euq mirnae, nar-eu mirnae iqnan nawr gar mirtsaq khoertav jawrle ngae, daqyan lof-aer jawrle ngae, nawr yamr duidui-eu nga. Kalizaq beu heulof-aer mae lawr, caer yaeqluiv jir-awr nae caer pi nae Miqyaer jawr ghofler ma laer heulof-aer mae lawr. Haeq teugar deuq nae lar-euq jeq pyeuf nga aqyuif nyir-or. Nar teumirnae nymrcif-aq, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq daqyan lof-aer taef ma laer, teumirnae aqduimaf mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpae maqtaq laer, mq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu ma laer aer garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf lar ma. Dawqtawvluf 20 pov ya dzaw la aqyuif nyir-or, 20 pov ya ja sawr la nar, nymrcif ardanq bae-eu pov lawr. Nar-eu mirnae nymrcif haw nar, nishawq cif maqngeur siq, aqkar jawr jawrnan dzeur-eu smq nan ngae mir, naqliq shif laf geuf nae ngar tiqpov par anr lar ma. Khoerngae nan tiqpov laer heulof-aer hawlar ma. Tiq nyiq smr oeq ngaq kof shif yaeq ghoeq tser tser tiq tser nyiq tser smr tser oeq tser ngaq tser kof tser shif tser yaeq tser ghoeq 20 laer narhaq keuv nar, aqyuif nyir ghovshaw lar taef-a laer heulof-aer noeqtmq-anr nae ngaeqlar-euq jeq pyeuf ma aqyuif nyir de. Nar teumirnae haeq gar nymr aqduimaf nuima laeqhmq-eu gharduq dawqcar tiqbymr narhaq-ir-awr nae, khoer narhaq ghaq-awr nae tiqkawv lof-aer aqduimaf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae tiqkawv lof-aer ja sawr lar ma. De, aqduimaf dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma. Shar tersar nar ngae, miqjeq-anr byav ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima tsaqni khoer-awr nae geur-eu jeq ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Haleluya! Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer huiqluf-ur. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq tiqpov par puq ma de. Nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae, tiqkawv lof-aer ja sawv lar ma. Nymrcif nar, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, daqyan lof-aer taef ma laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, tiqkawv lof-aer ja sawv lar ma. Aqyuif aqnyir-or, aqjeq mirnae ngar nymrcif gar heu garkawv ngaeqlar nga laer nar, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu daqyan lof-aer taef ma laer nawr maqsiq duq nar, nawr mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu mirnae, nawr nuisar maqof-a. Aqcawq lof-aer maqjav nar, aqcawq lof-aer maqdur nar, nar teumirnae iqnan nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, daqyan lof-aer taef ngar. Tiqnan keuvlar ngae-aq, yawqghaq navluf kharjav-eu jeq yabyaerdzae-awr nae, aqdui ha nae oe-euq duq-anr ya ghofler-eu nga laer, aqdui ha-anr bae-euq ghaq yawsanr jawr-eu nga, aqdui ghofler-eu duq jav-eu nga. Mirtsaq khoertav daefle-awr nae shir-euq nar, arsaq saqduq maqngeur nga laer, shir-euq khoer-aq ardanq bae duq nga laer, nawq-anr bisiq nya-eu gharduq, nawq-anr bisiq duq-eu gharduq ngar tiqkawv lof-aer aqyuif aqnyir-anr ja sawv lar-euq jeq pyeuf-eu ma de. Aqyuif aqnyir-or, haeqgar maeqhu paw le gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or, nawq-anr nae nawr ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf-euq mirnae, nymrcif Aqda Miqyaer-or, nawq-euq yaerbof yaerdawq ghoe-awr nae ngamaf heugar yaja sawrlar-euq taq, nawq-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae nawr ngamaf-anr aryamq bifnaeq laf-awr nae ngamaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu baqdanae mae. Muiq-eu yawshawr saflar-or, nymrcif nawr ngamaf naeq-aer jawr nae sheuqghae naeqlaf. Nymrcif ngamaf mirtsaq khoertav yawdaef daef taq daqyan lof-aer taef mae laer aer-eu garkawv-anr yaja sawrlar ngae, haeq gardeur narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu daefzir-euq nuima-euq larghov toeqpan-awr, maeqnui toeqpan-awr, naqbawr toeqpan-awr nae, nawq-euq yaerbof yaerdawq aqdir aqyawfmaf nuima lafkhoer bi ga anr-awr nae, mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-awr nae, 100 bymr, 60 bymr, 30 bymr bisiq le lawq. Heugar yangaeq-eu ghaq khawfni, nawq-anr nae oe-eu dawq bingaeq lawq. Haeq gardeur maeqhu paw yangaeq yatmr-eu yawqjeq navluf nawq-aq lafkhoer naeqtaq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-eu tiqkawv lof-aer le ma de. Haeq gardeur jasawr gar le-eu ma. Nymr tiqkhaeq siqde ngar gardeur tiqjeq janr la. Ok. Aqyuif aqnyir-eu haeq gar, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu daqyan lof-aer taef ma laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae gardeur saqlaq-ir gardeur arcir cuiv haw lar ma. Taipaw nae aer-euq nar, aqyuif aqnyir-eu aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq, daqyan lof-aer taef mae laer aer-eu taef-aer maqngeur. Doe doe gha gha-aer can-eu tsawrhaq pyeuf-eu nga laer aermawf nga. Tiqgar-iq jawrduq jawrzar yawzif zif laer maqbaw ni, tsawrhaqzaq teugar teu jawrduq jawrzar povluf-a laer aermawf nga. Yawqghaq navluf tiqgar ir nar jawrmuiq par ghae nga laq, jawrmuiq taef-aer maqngeur, mrdzaq khawf dawr-eu jeq jav nga laq laer khoerlof povluf-a laer. Nar tsawrhaqzaq teu tov lof-aer mirkhanq-anr can ngae tiqjawr muiqdzaeq dzaeq tsanr nga, jawrnya nga, ngaq-euq jawrduq lof dur nga, ngar gar jawrmawf mya laer aer-eu khoergar jawr-eu mae laer heulof-aer aertaq mae. Nar teugar teu nar, tsawrhaqzaq teugar teu aqdirma-aer laer aer-euq nar, saflar paw-anr tafler-awr nae jawrduq jawrzar sharpov luf nga laer heulof mawrlar nga. Haeq gardeur yaerbof tiqdeuv gui ma. Haeq gar yaerbof teudeuv ngar civ lavhuiq-a de. Yaerbof teudeuv aertaq-euq heulof aertaq nga. Jawr aertaq nga laer aer-eu nar, 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 11-eu lafkhoer heulof aertaq nga. Ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-aq aqcawq mirkhanq-anr jawrnaq mr-awr, jawrzar sharpov luf-eu daqyan mae laer aertaq nga. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, yaerbof aertaq-euq nar, aqduimaf teugar teu de, aqduimaf teugar teu aqcawq-euq mirkhanq-anr de, aqcawq-euq mirkhanq-anr jawrnaq mr-awr, jawrzar sharpov luf-eu daqyan taef mae laer heulof aertaq nga. Aqyuif aqnyir-or, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daefle teugar teu daqyan taef nga laer aqjox-aer aernya nga laer aer-euq nar, yaerbof yaerdawq-anr hawngae tiqjawr, aqduimaf taq mqbae mir baebae ngae nae Miqyaer-euq zaq nga laer heulof mawrlar-euq mae. Miqyaer aqyawf naeq-aer bijawr-eu laer bae-euq nga laer. Aerkhawf, Miqyaer de aqdui ha-anr bae muiq naeqlaf-awr nae, aqdui ha-euq aqpoeq laer aernya nga lawr. Aqdaq hawr nae Erbav, Miqyaer-euq dawq aerdawq khoer maqgaqler ni, iqbax mr-euq baqdanae, aqdui ha Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq nga. Kaq-ir taq-eu laer aer-euq nar, Sanqpaq Miqyaer-anr, Miqyaer-anr bae-euq ghaq-anr maqsiq nyani kaq-ir taq nga. Nar, kaq-ir taq-awr nae ngaer byov taq-awr nae can byov taq-awr nae jawrluf nga deuq aqdui ha aqyuif aqnyir-or. Nar-eu mirnae, aqduimaf iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef teu bae-euq ghaq jawrnya laer maqnoeq ni jawrluf laf. Nar, mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu teugar teu-aq, aqduimaf aqjeq gharduq daefle-euq nga teu laer, aqjeq gharduq yadaef la laer keuv maqsiq nyani jawrluf aqyuif aqnyir-or. Aqjeq mirnae, Miqyaer aqdui ha-anr bae-euq ghaq-anr de, aqduimaf byaerdzae ghae-euq mirnae, nar, aqduimaf Miqyaer-anr byaerdzae-euq mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr maqaer naeq nya-eu nga. Nawr aqjeq mirnae mirtsaq khoertav daefluf la? Maqngeur nar, aqdui Miqyaer-anr maqnarhaq nya nga. Miqyaer-eu laer ngar aqjeq mirnae mirtsaq khoertav daefluf la laer, aqduimaf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-euq mirnae, Lormav deuvma 3 deuvzaq 23 aertaq-euq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-euq mae laer taq. Noeqdui mirnae, iqnan aqduimaf yawqghaq navluf de aerghaqni, Miqyaer-anr maqsiq nyani daefluf-eu mae. Daqyan nya laer maqsiq nyani daefluf-eu mae. Teumirnae, myaqmyaq tsawrhaqzaq myaqmyaq tiqpav khoerlof-aer maqsiq nya-eu mirnae de, khoerlof maqsiq nya-eu mirnae mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae daefluf-eu mae. Ngar aqjox janr nae pyur lavjav paq nga, ngar aqjox janr nae daefdzaq nya lar paq nga, ngar aqjox janr nae aqcawq tav-aer huiqler nya paq nga, ngar aqjox janr nae mirtsaq khoertav har jav-eu teu ngaq-euq bipyeuf lar nya paq nga laer guirdeuv deuvluf-eu teu khawfni teumirnae deuvluf nga. Aqyuif nymr, meuq-anr dzoeqdzaq mr mawf baqdanae, khoermeuq teu meuq ngaq-euq bipyeuf mawf, khoermeuq teu meuq-anr ngar uvlanr mawf, yawqha-euq laer bipyeuf lar mawf baqdanae, aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, tsawrhaqzaq teu mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, daqyan lof-aer taef-a laer maqsiq nya-euq mirnae, mirtsaq khoertav daef nar, daefle-awr nae shir nar shir byov-eu mae, jir-eu mae laer taef noeq-eu mirnae, mirtsaq khoertav daef ngae, daefbyawq-awr nae daefdzaq-eu maqngeur nar, shir nar ngar dzaeq tiqjeq maqpar jav-eu mae laer noeq-eu mirnae nga. Aqyuif nymr, aerlawr khawfni, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawlar ngae, Kalizaq-anr hawkhaeq-anr nae hawlar ngae tiqjawr, khoerlof-aer maqngeur nga. Aqyuif nymr, aqduimaf teu-aq, tsawrhaqzaq teu-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, daqyan lof-aer taef nga. Tiqkhaer larkhaeq tiqghaq nav nav bawdov lef nar-awq shir mae, tiqghaq nav nav bawdov lef-awr nae 2 khof 3 khof jawr nar-awq shir mae, tiqghaq nav nav 40 50 khof daef nae-awq shir, 20 khof taef-awq shir, 50 khof 10 khof-awq shir, 100 khof daef nae-awq khawfni shir-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer jawrgar ghofler-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif nymr, nar-eu mirnae, iqnan aqyuif nymr khoerlof-aer kurcawq mawf mya. Miqyaer aqdui ha-anr arnavni gaq-eu nga laer aer-eu nar, aqyuif nymr, aqdui ha iqbax mr-awr nae Miqyaer-anr ghawq-ir taq-awr nae Miqyaer-anr maqshar povni daefluf ngae, Miqyaer aqyawf aqdui ha-anr povle-euq jeq pyeuf mae. Aqyuif nymr, aqjeq mirnae nga laer nar, aqdui ha Miqyaer-anr nae kaq-ir taq-awr nae jawrluf ngae, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daefle teu-aq, aqjeq mirnae daefle-a, aqjeq gharduq daefle-a, aqgar nae oe-aq, shir nar aqgeu deur le-a laer aqdui maqsiq nyani jawrluf ngae, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, daqyan lof-aer taef-a, tiqkhaer larkhaeq yadaef taef-a laer maqsiq nyani jawrluf ngae, Miqyaer aqyawf aqdui ha-anr povkhof le mae. Aqyuif nymr, Miqyaer khoer-aq aqsur ghaq nga laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khoer, Miqyaer pyeuf-eu khoer, Miqyaer lof oe nar, aqdui ha aqyawf-anr maqhaw mawr nya, maqmawr nya-euq mirnae, Miqyaer-aq shawr duidui-awr nae, Miqyaer-aq baoq jav duidui-euq mirnae, aqdui ha mawrdo shiqshaq teu nae aqyawf-anr maqhaw mawr nya nga. Aqyuif nymr, maqmawr nya nga. Miqyaer mawr nar shirkhav ler nga. Aqyuif nymr nar, Miqyaer nae aqdui ha-anr dawq ngaeqngaeq khawfni, aqdui ha Miqyaer nae ngaeqlaf-eu khoer maqgaq nya nga. Aqyuif nymr, teumirnae Miqyaer aqyawf tiqjeq mrnya-euq nar, aqyawf tsawrhaqzaq pyeuf-awr nae ya oe-eu nga. Aqyuif nymr, nar teumirnae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq hawngae heulof boftaq mae. De, Miqyaer de, heulof boftaq mae. Miqyaer-euq dawq khoer shiqshaq pi-awr nae daefle-euq mae laer aer-eu nar, tif hawjeq tif-aer nya siq, Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 14 lafkhoer lof-aer taq, Miqyaer-euq dawq khoer shiqshaq pi-awr nae daefle mae, tsawrhaqzaq lof daefle mae, mirtsaq khoertav daefle-euq Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq-eu uqmaf-anr ghoe-awr nae tsaevler-awr nae daefle nga. Tsawrhaqzaq naeq-aer ngaeqcawq nyani gharduq. Nar-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav daefle-euq teugar teu-aq, aqdui ha-anr kurkhof-eu, aqdui ha-anr sheuqkhof-eu laer daefle nga. Aqyuif nymr nar, aqyawf mirtsaq khoertav-anr daefle-euq aqyawf nae baetaq gar daefle-euq khawfni, aqyawf-anr maqsiq nya nga. Aqyuif nymr, nuima maqpan-eu deuq-aq, maqhageuf-eu deuq-aq, haeq ngar gardeur guima aqyuif nyir de. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 10-anr heulof taq nga. Aqyawf mirtsaq-eu khoertav jawr-eu mae. Mirtsaq heusiq aqyawf-anr ghoe-awr baetaq-eu khawf, mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq nya laer. Teu Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae baetaq-eu mirtsaq-anr aqyawf daefle nga. Aqyawf oe nga, tsawrhaqzaq-anr kurkhof laer. Aerkhawfni tsawrhaqzaq teu tiqghaq-iq aqyawf-anr maqsiq nya nga. Aqyuif nymr, haeq ngar tiqpov gui naeq mar de. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 10-anr heulof taq nga de. Aqyawf mirtsaq-eu khoertav jawr-eu mae. Mirtsaq heusiq aqyawf-anr ghoe-awr baetaq-eu khawf, mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq nya laer heulof taq nga de. Deuvzaq 10-anr de, deuvzaq 11-anr par hawngae, aqyawf nae baetaq-eu mirtsaq-anr oe-euq khawf de, aqyawf-euq tsawrhaq deuq aqyawf-anr maqhageuf-a laer. Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae baetaq-eu mirtsaq-anr oe-awr nae, mirtsaqzaq-anr, tsawrhaqzaq-anr kurkhof le nga. Aerkhawf ni, tsawrhaqzaq aqyawf-anr maqsiq nya-eu taef-aer maqlof ni, aqyawf-anr maqhageuf nga, aqyuif aqnyir-or. Maqhageuf nga. Maqjan coer nga. Tsawrhaqzaq teugar teu Miqyaer tsawrhaqzaq lof daefle-a laer aer teu maqjan coer nga, maqjan coer-eu. Nar Miqyaer aqyawf pyeuf-eu nae aqyawf dawq taef-aer ngaeqluf khawf ni tsawrhaqzaq teu maqjan nga, aqyuif aqnyir-or. Dawq taef-aer ngaeq khawf maqjan, tsawrhaqzaq lof-aer shiqshaq pir nae daefle khawf ni maqjan nga nar tsawrhaq teu de. Heulof ghae nga, aqyuif aqnyir-or. Iqnan nawr gardeur narhaq luf-eu nawq-anr jawr ghae nya, aqyuif aqnyir-or. Ngar heulof-aer ngae, Miqyaer aqdui ha-anr povkhof le-eu teugar teu de, Miqyaer aqyawf garma tiqkanr nanr taef mae, aqdui ha-anr povkhof nya le-eu. Khoer-aq tsawrhaqzaq lof yadaef le-eu. Maqngeur nar aqdui ha Miqyaer maqhawmawr nya. Miqyaer nae maqngaeq cawq nya. Mirtsaq khoertav Miqyaer oe-euq laer aqdui ha maqsiq nya. Povkhof le ngaq laer aqdui maqsiq nya. Nar teumirnae Miqyaer aqyawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer pyeuf-eu khoer laejae yaf-awr nae Miqyaer aqyawf nae baetaq-eu tsawrhaqzaq-anr ghoe-awr nae, aqyawf yawshawr saflar ghoe nae tsaevler-awr nae aqyawf daefle-euq mae, aqyuif aqnyir-or. Nar daefle ngae tiqjawr, aqyawf-euq tsawrhaq aqyawf-anr maqsiq nya-eu taef-aer maqlof ni, aqyawf-anr khawf maqhageuf, aqyuif aqnyir-or. Aqyawf-anr khawf maqhageuf. Maqhageuf nar, hageuf-eu deuq jawr mae laq laer aer-euq nar, hageuf-eu khawf jawr-eu nga, aqyuif aqnyir-or. Hageuf-eu deuq-anr aqjox-aer janrnaeq nga laer aer-euq nar, haeq laer deuvzaq 12-anr ngar, deuvzaq 12 nar gardeur yurlaf taq ma, aqyuif aqnyir de. Deuvzaq 12-anr jawr-aer taq nga laer aer nar, aerkhawf de, aerkhawf de, aqyawf-anr hageuf-awr aqyawf-euq tsawrmyanr kharjan-eu tsawrhaq-anr de, aqyawf aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq mae laer heulof-aer taq nga, aqyuif aqnyir-or. Aqyawf-anr siqnya-awr nae aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq iqnan ngar tiq ghaq nga lawr, aqyuif aqnyir-or. Sanqpaq Yeqsur teu-aq Miqyaer pyeuf-awr, aqdui Miqyaer-anr nae kaq-ir taq-euq khoer, mirtsaq khoertav daqyan lof-aer daef teu maqsiq nyani, irbyov taq-awr nae jawrluf gar, Miqyaer aqdui ha-anr povkhof le-euq, shiqshaq pi-awr nae povkhof le-euq Sanqpaq Yeqsur teughaq-anr ngar jan ma. Ngar jan-eu baqdanae aqyawf ngaq-anr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Aqyuif aqnyir-or, nawr jan nar nawr Miqyaer-euq zaq ya pyeuflar-eu mae, aqyuif aqnyir-or. Miqyaer-euq zaq ya pyeuflar mae. Nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu teugar teu aqjox ghae nae pyeuflar-eu nga laer aer-euq nar, heugar deuq par haw kaq-iq ngae laer taq mae. Deuvzaq 13-anr de, tsawrhaqzaq de, Miqyaer-euq zaq pyeuflar teugar teu, tsawrhaq khoerdeuq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq-aq, tsawrjeuq tsawrca baqdanae maqngeur-ar. Shiqshaq-euq nuinoeq nuilov baqdanae khawf maqngeur-aer, tsawrhaq-euq nuinoeq nuilov baqdanae khawf maqngeur-a. Miqyaer nuima tsaq-eu baqdanae mae laer aertaq nga, aqyuif aqnyir-or. Teu aqdui-aq Miqyaer-euq zaq pyeuflar teugar teu-aq lawr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu laer aer teugar teu-aq, aqdui ha tsawrhaqzaq nae noeq-awr nae khoerlof bipyeuflar nae khoerlof janr nae teulof janr nae bipyeuflar le laer pyeuflar khawf maqngeur nga. Hawr-eu tsawrhaqzaq nyiq ghaq gaq-eu baqdanae, aqbur aqli gaq-eu baqdanae yuf taf-awr nae daefle-euq shiqshaq teu daefle baqdanae pyeuflar khawf maqngeur nga, aqyuif aqnyir-or. Aqgeu jeq baqdanae pyeuflar nga nar, Miqyaer nuima tsaq-eu baqdanae, Miqyaer nuima tsaq-eu aqgeu jeq nga laer aer-euq nar, Miqyaer-anr maqsiq nyani aqdui ha kaq-ir taq-awr nae, Miqyaer-anr maqpov ni jawrluf ngae, Miqyaer dawq khawf ni maqgaq nyani jawrluf ngae, Miqyaer aqyawf tsawrhaqzaq pyeuf-awr nae oe-awr nae aqdui ha-anr kurkhof le ma laer nuima tsaq-eu baqdanae, nar khoer-anr kharjan-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq aqyawf-euq zaq laer bipyeuf lar nga, aqyuif aqnyir-or. Aqyawf zaq, Miqyaer-euq zaq laer bipyeuf lar nga. Nar-eu mirnae iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu, Miqyaer-euq zaq pyeuflar nga. Miqyaer aqdui-anr Sanqpaq Yeqsur ghoe nae tiqpov par kurkhof naeqlaf-euq mirnae, nar gar haw ma, aqyuif aqnyir-or. Haeq gar tiqpov par haw ngae, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer lof-aer taq nga, aqyuif aqnyir-or. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq nar, aqyawf de, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf bi-or jir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer taq nga, aqyuif aqnyir-or. Nar teugar teu, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar ngae tiqjawr de, nawr tsawroer khoerghaq maqpar ngeur-a. Aqjox maqpar ngeur nga laer aer-eu nar, nawr garhu ba mirtsaq khoertav yawdaef daefle-euq teugar teu-aq, aqgeu jeq-eu gharduq daefle laer maqsiq nyani jawrluf-eu khoer, nawr iqnan siqnya laf. Sanqpaq Yeqsur janlar ngae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ngae, hawr-eu iqnan nawr dzeurlaf ngae, ngar aqgeu deuq nae oe-aq ler heu laer, ngar aqjeq mirnae daefle-aq ler heu laer noeqluf-eu teugar teu, Miqyaer nawq-anr aerduq naeqlaf nga. Nawr aqjeq mirnae mirtsaq khoertav daefle-awr, aqjeq mirnae nawr iqnan heu yamq lafkhoer daefluf la laer. Aqyuif aqnyir-anr, iqnan ngar heulof-aer ma, aqyuif aqnyir-anr, ngaq-euq daefzir de, ngar dzeurlaf ngae, dzeurlaf ngae ngar khawfni, heulof-aer maqsiq nya haw-aq, aqyuif aqnyir-anr. Maqsiq nya haw-euq baqdanae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, maqdaef byawq maqdaef muiq-eu nar, de, laqkhaq caer caer khar dzaq mawf-eu jeq maqya dzaq ni, aqcawq kharjav jeq maqjav-eu nar, daefmanr maqpar tsanr-eu nga. Maqdaef-awq ngar, shir-awq ngar laer heulof noeq haw le. Teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu nar, aqjox janr nae pyurshuir povjav paq nga laer heulof pov-euq ma, aqyuif aqnyir-anr ngar. Tiqnan keuvlar ngae, ngaq aqlaf teugar teu nae mr-awr nae pyur mrjav laer aernaeq-aq maqawq luf-a laer heulof noeq ma ngar. Aqjox khawfni, pyur lavjav ni-aq tiqjeq yajanr nga laer heulof noeq-eu baqdanae ngar yapir yabar teu gaf ma, aqyuif aqnyir-anr. Gaf ngae tiqjawr, ngar pyur lavjav-awr nae, de, pyur teunav nar nmr maqlavjav, aqyuif aqnyir-anr ngar. Tov ni arcuiv nmr javlar nae zmq zmq jawr ma. Nar, heulof povluf ngae tiqjawr, daqnoeq nae binyaef ma, aqyuif aqnyir-anr. De, daqnoeq nae binyaef-eu, 27, 28 khof khoerlar ngae daqnoeq nae binyaef-awr nae kuf-anr binyaef-anr ma. Binyaef-anr tiqjawr ngaq-anr par noeq lar nya. Arlor laer ngar aqjeq mirnae kuf-anr le daef-aer jawr-a ler heu, aqjeq mirnae ngar pyurshuir povpov ya teuv-a ler heu, ngar aqjeq mirnae mirtsaq khoertav daefle-a ler heu laer, aqcawq lof pyurshuir maqjav nar laeq aqjeq janr par daef-eu laer heulof par noeq nya, aqyuif aqnyir-anr ngaq-anr. Nar, haer kuv par-anr lar nae teumyav khof par-anr nae par-eu dov nar ngar dzaeq laeq tiqjeq maqpar povmawr nya ngar beu laer, pyurshuir maqpar povjav nya ngar beu laer, shir-awq ghaq ngar beu, ngar beu kuv-anr shir dzae-awq ngar beu laer, dov-ir-awq ni haeq tsawrkhof khoerlar nae laeq aqjeq par pov-ir nmr laer heulof par noeq saef nya, aqyuif aqnyir-anr ngaq. Nar khoer-aq ngar Miqyaer-euq dawq maqsiq nya-euq mirnae, aerlawr khawf guiqlanq tiq huiq-aer ngar kuv-anr ya anr-ir ngae, ngar kawq-anr ya ur-ir ngae, Miqyaer-euq yaerbof Jarlif teugar teu yagui ma, aqyuif aqnyir-anr. Yagui ngae tiqjawr, or, aqdui-aq mirtsaq khoertav yawdaef daefle-euq teu-aq, pyurshuir pov uiq taq-awr nae, khar dzaq mawf-eu jeq dzaq-awr nae, khar daef mawf-eu lof bidaef-eu laer maqngeur lawr nga laer heulof mawrlar nga, aqyuif aqnyir-anr. Shir ngae tiqjawr nawqnae khar mr khar shar-eu teugar teu, nawq-anr pyaev tser-eu tiq ghaq jawr nga, ngaq-anr pyaev tser tiq ghaq jawr nga laer, ngar yawdoer jeq mr nar ngaq-anr ya khaqda lar tiq ghaq jawr nga laer, ngar yawmuiq jeq mr nar ngaq-anr mr poeq lafsawq bifnaeq-eu tiq ghaq jawr nga laer, nar ngaq-euq daefzir teugar teu shir khawf daef khawf aqyawf navni javni tiq ghaq jawr nga laer ngar povduq ma, aqyuif aqnyir-anr. Nar Miqyaer ngaq-anr aer-eu mae, aqli-or laer, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae de laer. Ngar nawq-anr teulof bidaef-eu laer maqngeur. Ngar nawq-anr tsertaq-eu ma. Ngar nawq-anr mirtsaq khoertav daefle teu-aq, nawr mirtsaq khoertav maqdaefle minav nae ngar nawq-anr baedzeur taq ma. Ngaq-euq nuinoeq lafkhoer baedzeur taq ma. Aryamq tsaqlar ngae nawr daefle taef mae laer, iqnan ngar nawr kurkhof le ma, li-or laer aer-eu mae. Noeqpov noeqpar-awq laer, mirtsaq khoertav-anr dawqpae taq-awr nae taqpar daef laer, mq khoertav dawqpae taq-awr nae daef-awq laer heulof aer mae ngaq-anr. Daefpov daefpar-awr nae nawr ngaq-euq ghaqzaq ghaqkhaer geuflar-awq. Tsawrhaqzaq mirbanq banq-ir luf-eu daqyan nga laer maqsiq nyani, mirtsaq khoertav-anr dawqpae taq-awr nae daefluf-eu deuq-anr kurkhof-eu gharduq ngar nawq-anr khaertaq-euq ma laer aer-eu mae, aqyuif aqnyir-anr. Nar teumirnae ngar iqnan nae nar, khoerngae nan nae nar ngar daefpov daefpar ma. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpae maqpar taqni, ngaq-anr cawba naeqlaf Miqyaer-or laer, nawr aer-eu lof-aer mq khoertav jav-eu jeq-anr hawtsov taq nyani ngaq-anr cawba naeqlaf Miqyaer-or laer ngar heulof shar ngae tiqjawr, ngar yaerbof gui ghae Miqyaer ngaq-euq iqduq nmr-anr povlav par naeqlaf mae, aqyuif aqnyir-anr. Iqnan ngar pyurshuir pov gar maqlaejae. Miqyaer-euq dawqmaeq gar laejae ma. Teumirnae Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf-eu daqyan lof-aer taef mae laer aer teu ngar dawqtawvluf 20 deuv janr taq ma, aqyuif aqnyir-anr. 20 deuv Miqyaer ngaq-anr heulof maeqnaeq laf-euq mae. Nar-euq mirnae iqnan ngar aqyuif aqnyir-anr ja sawrlar ma. Hae, hawsher aqyuif aqnyir-or, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawrlar nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer khoerghaq de, dawqtawvluf yawoer khoer byov jir nae dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae aer lof-aer, iqnan ngar ngaq-euq mawrdo yawshuif za taef maqlof, ngaq-euq nuinoeq nuidur nuilov khawfni yawshuif za-euq ma, aqyuif aqnyir-anr ngar. Dawqtawvluf yawshuif za-euq ma. Nar ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu, ngar kuv-anr par jawr kawq-awr jawr nae 30 khof 31 khof byanlar-euq ngar gardeuv-anr yaerdawq khawqnymr oe-anr ngae, teumyav khof byanlar gar ngar yawshuif shuif laer par bae par nya laq Miqyaer-eu teu laer ngae, Miqyaer ngaq-anr aer-eu mae, bae par nya mae laer ngar nawq-anr yawshuif bif par jir ma laer ngar nawq-anr aertaq ma lawr li-euq laer heulof aer-eu mae Miqyaer ngaq-anr. Heulof aer-eu mirnae ngar gardeuv-anr yaerdawq khawqnymr can-anr lef ngae tiqjawr ngar yaerbof dzaw le. Dzaw-anr lef ngae tiqjawr ngar gardeuv-anr cawq pov miq ma. Ngar gardeuv jawr nae miqzaq jawrle ma. Nar nymr ngar zaq tiq ghaq jawrle ma, aqyuif aqnyir. Haeq teu Miqyaer ngar baepar naeqlaf jir naeq-aq mae. Nar-eu mirnae iqnan ngar zmq-anr loq-eu pyurshuir khawf Miqyaer ngar bifnaeq-aq mae. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer nga laer aer-euq nar, iqnan tiqnan sar-aer tiqnan zmq-eu pyur teugar teu-aq Miqyaer ngaq-anr maqtsaevler ni bifnaeq-aq mae. Aerkhawf, aqkar 10 khof aqkar 20 khof-eu gharduq dzaqluf dawrluf ni Miqyaer ngaq-anr bipov naeq-aq mae-aq aernar, maqbi pov naeqlaf. Nar, ngaq-anr noeqshaq mya nar maqnoeqshaq. Aqjeq mirnae maqnoeqshaq nga laer aer nar, ngar iqnan mirtsaq khoertav daefluf-aq, daqyan lof-aer daefluf taef ma. Daqyan lof taef daefluf taef mirnae ngaq-euq jawrduq jawrzar teugar teu-aq tiqkhaeq larkhaeq jawrnav taef mirnae ngar aqjeq janr par pov le laeq teumaeq mya. Aqyuif nyir-or, nawr aqcawq meuq-anr ir ngae, nawr pyur pi nae ir nae aqcawq meuq-anr de, nymr nymrma tiq nymr maqzeur-ir dur. Aqjeq mirnae, nawq-euq meuq maqngeur mirnae, nawr dawqdae ghaq-ir taef mirnae, nawr aqjox janr nga laer aer nar, aqcawq meuq-anr ir ngae tiqjawr pyur ghawqmyani pi-iq khawfni, irkanr khoer ngar ngaq taef mae. Khoer-aq tiq mir nyiq mir ngaq-awr nae nishawq sarpaeq nar ya ghoflar-eu mirnae, aqjeq mirnae nawr khawf maqpar laf-a nae, tiqkhaeq larkhaeq oeqnan ngaq nan dawqdae ghaq-ir tiqgar taef-aer pyur hawjeq nymr nymrma tsov-awr nae jawr-ir laer aernar, mqpar ngeur-a nae khoer-aq, nawr tiqnan ya ghoflar-eu beu nawq-euq maqngeur beu khoer-aq. Khoerlof-aer durni, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu de, nawr irkanr kanr ma tsov ghae laf-awq. Nawr kharngeur-eu jeq pov uiq-awq. Nishawq sarpaeq nawr yashir maqaer nya. Nawr aqcawq mirkhanq-anr ir nae tiqnan nyiq nan taef-aer jawr-aer nae ya ghoflar-euq lof-aer, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu tiqkhaeq larkhaeq ngar maqya daef nga. Nawr tiqnan ya ghofdav ler nga Miqyaer jawrgar. Nar teumirnae, nawr mirtsaq khoertav-anr dawqpae taq-awr nae daefluf ngae, nawr kharngeur-eu jeq pov uiq ngae, nawr tiqnan ya byaerdzae yaf jir mae. Aqyuif nyir-or, ghaqkhaer Pawrluv tiqdawq-aer taq aqyuif nyir-or, aqjox-aer taq nar, ngaq-euq gharduq-aq ngar daef-eu teu-aq Kali-euq gharduq ma. Ngaq shir nar-awq ngaq-euq gharduq-aq jirjeuq ma laer aer-eu mae. Nar teumirnae ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer nya-euq teugar teu-aq, aqyawf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq daqyan lof taef ma, Miqyaer-euq gar bimr laer bidaef le taef nga laer, Miqyaer-euq gar mrluiv ghaq nar aqyawf ya ghofdav ler nga laer aqyawf mawr duq taq-euq mirnae, aqcawq mirkhanq-anr jawr taef laer aqyawf siqduq taq-euq mirnae aer nga aqyuif nyir-or. Yawjeq maqjeq ghaqkhaer Pawrluv aqyawf mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq laer teumyavni pov uq pov uq-aer bardeuv ir nar โรงงาน tar laer, khoer bardeuv ir nar, tiqjeq jeq gaq jeq ka tiqjeq mr laer khoerjeq teujeq teujeq laer mr nae pyur maqbaf jir coer ni maqtawq jir coer ni pov uq taq nmr. Aqyawf gharduq aqjox ya aer nga laer nar, ngar daefluf-aq ngar pyurshuir gharduq ma, ngar shir nar-awq ngaq gharduq-aq smq mya laer ya aer nga aqyuif nyir-or. Aqjeq mirnae tawrluf ya aer nga laer nar, haeq, maqbaf lef nya-eu beu, teumyav jav-eu khoer ya smq jir-eu beu. Aerlawr khawf ghaqkhaer Pawrluv aqyawf ngaq-euq gharduq-aq daefluf nar Kali ma, shir nar jirjeuq ma laer aer-euq lof-aer, ghaqkhaer Pawrluv nae boftaq-euq sanqbof-anr haw-aer ngae, aqyawf pyurshuir myawqganq-anr tiqpawf-iq dawqpae taq nae maqdaef nga. Aqgeu deuq ir-awq tiqnan tiqnan hawq dzaqdzaq-eu jav-euq nar ghaq ma laer taq nga. Dzaqdzaq dawrdawr jav-awr nae dm ghaq dm mr jav nar ghaq ma laer heulof-aer taq nga. Ghaqkhaer Pawrluv-aq, ngar Miqyaer-euq gar mr laer daefluf ma laer. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv gharduq nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar teu-aq tiqjeq maqjav nga aqyuif nyir-or. Aqyawf gharduq nar aqyawf Kalizaq armur baebaer can taef nga. Nar teumirnae shir khawf ni aqyawf gharduq-aq tiqjeq khanqlanr har maqza nga. Shir nar Miqyaer jawrgar ghofjawr ler ngae aqyawf-euq gharduq nar mrpoeq lafsawq jav ganq nga aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae ngar heulof-aer ma aqyuif nyir-or. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq daqyan lor taef-a. Aqjox-aer daqyan lor taef nga nar, aqsur ngar aer lof-aer, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar ngae de, aqduimaf tsawrhaq teu yawshuif pyeuflar-eu mae. Miqyaer lavpar naeq jir mae. Nuinoeq nuidur nuilov saflar keuv dawqtawvluf lavpar naeq jir mae aqyuif nyir-or. Aqgeu jeq mirnae lavpar naeq jir nga laer aer nar, tiq nawr saflar paw ghofdaef lar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar ngae tiqjawr ghofdaef lar dzeur-euq nar, nawr saflar paw ghofdaef lar dzeur-euq nar, daeflar dzeur-euq nar de, nawr mirtsaq khoertav-eu daefluf-eu, heugar daefluf-eu tawr lawr, mirtsaq khoertav daefluf-eu teugar teu tsawrhaq teu-aq, nawr daqyan lof taef mae, tiqkhaeq larkhaeq taef mae. Nawr mqtav mirkhanq-anr zaq pyeuflar shaw-eu mae. Nawr yawshuif tiqpov yadaef lar khoer-aq, nawq-euq saflar teu yabi daeflar-eu mae. Nawq-euq saflar teu daeflar ngae tiqjawr, nawq nuinoeq nuidur teulof teugar deuq dawqtawv par mae. Aqyuif nyir-or, iqnan ngar heulof ngaeq ngae tiqjawr nawr-awq zanqler taef-a. Aqjeq garkawv ngaeqluf nga laer nar, nawr maqngeur-eu Sanqpaq Yeqsur naeq-aer dawq ngaeq ngaeq cawqlar-eu Nirgawrdiq tiq ghaq keuv zanqler-euq tiq ghaq jawr mae aqyuif nyir-or. Aqgar deuq hawler ma. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-anr heulof-aer naeq mae. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 3 aertaq-euq, Yeqsur aerkhof naeq-eu, de, ngar nawq-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Tsawrhaq tiq ghaq de, maqdaef pov maqdaef par nar, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr maqya urler-a laer heulof-aer aernaeq mae. Aqyuif nyir-awr, Nirgawrdiq-anr heulof-aer naeq mae. Ngar iqnan aqyuif nyir-anr naeq lof-aer nawr saflar paw ya ghofdaef lar-eu mae laer, tiqpov yadaef pov yadaef par-eu mae laer, ngar kawq-anr le ur-awr nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr yagaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr aqdir hageuf-awr nae ngar daefpov daefpar-euq lof-aer saflar paw ghofdaef lar-awr nae, ngar aqdir aqma nar Miqyaer-euq zaq lawr nya. Ngar aqdir aqma nar mqtav zaq lawr nya, Miqyaer-euq zaq lawr nya, ngar gar mirtsaq khoertav jawrle teu-aq tiqkhaer larkhaeq taef lawr nya laer, ngar heulof-aer yasiq nyani gharduq ngar tiqpov yadaef pov yadaef par-eu nga laer ngar siqnya ma. Aqyuif nyir-awr, khoer-aq yawf laf mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nar, nawr daefpov daefpar nya-eu mae. Aqyuif nyir-awr, nar, Nirgawrdiq-anr heulof-aer naeq mae. Yawshuif tiqpov yadaef pov yadaef par-eu mae laer heulof-aer naeq ngae tiqjawr, Nirgawrdiq khawfni zanqler nae narhaq-euq mae. Aqyuif nyir-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr aqjox narhaq nga laer nar, Nirgawrdiq aqyawf-anr de, Nirgawrdiq de Sanqpaq Yeqsur-anr narhaq-eu de, mawrler-eu tsawrhaq aqjox-aer daefpov daefpar nya-eu la? Aqma-euq uqma-euq lafkhoer urler urler-awr nyiq pov tiqpov par daefle nya laq laer heulof narhaq mae. Aqyuif nyir-awr, Nirgawrdiq khawf zanqler taq-euq mae. Yawshuif tiqpov yadaef pov yadaef par laer mirnae Nirgawrdiq khawfni, Nirgawrdiq teughaq nar Paqliqsaer pyeuf nga. Aqyuif nyir-awr, yawf yaerbof yaerdawq dzaw taq-eu teughaq teu yawduir ma-aer dzawgor taq-euq ghaq pyeuf nga. Nar yawf Sanqpaq Yeqsur nae dawq ngaeq ya ngaeqcawq ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aernaeq-eu, Nawr yawshuif tiqpov yadaef pov yadaef par-eu mae laer aernaeq ngae tiqjawr, Nirgawrdiq zanqler nga. Aernaeq nga Sanqpaq Yeqsur-anr, Aqghoer ngar mawqlar-eu tsawrhaq aqma uqma-anr tiqpov anrler nae aqjox daefpov daefpar le nya laer aernaeq nga. Nar teumirnae nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aqjeq aernaeq nga laer aernar, heulof aernaeq mae. Shiqshaq-anr nae daefle-euq ghaq shiqshaq mae. Yawshawr saflar-anr nae daefle-aq saflar mae laer aqjox aermawf nga laer aer-euq nar, Nirgawrdiq aernaeq-eu, Iqnan nawq-anr mawrdo mawqlar-eu teugar deuq daefle-eu teugar teu-aq, shiqshaq-anr nae daefle-eu nawqma nawqda-anr ghoe nae daefle-euq teu mae laer gar mawrlar-eu nawq-anr mawqlar taq-anr jav-eu teu-aq, aerkhawf ngar nawq-anr aernaeq-eu yawshuif tiqpov yadaef pov yadaef par-eu laer aer-eu teugar teu-aq, nawq-euq lafkhoer anr-eu saflar teu-anr aer ma laer. Teu-anr daefpov daefpar nar nawr mqtav mirkhanq-anr garkawv siqnya-awr nae, nawr Miqyaer-euq garkawv siqnya lar mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef teu aqjeq gharduq daef-awr nae, aqjeq-eu gharduq yajawr-eu nga laer nawr siqnya-eu lar-eu mae laer heulof aernaeq mae. Aqyuif nyir-awr, nar gardeur tiqpov paw ma. Hawjeq, 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 23 heulof-aer taq nga. Nawmaf cawv-ir nya-eu aryoeq-anr ghoe-awr nae maqngeur-eu, maqcawv-ir nya-eu aryoeq-anr ghoe-awr nae daefpov daefpar ghaq-euq mae laer taq mae. Aryoeq khoer-aq, li-eu maqbaw ni daef-eu, daef-awr zif-eu Miqyaer-euq dawq mae laer. Aqyuif nyir-awr, heugar aertaq-eu teu aryoeq laer aer-eu nar, aqli-euq aryoeq-anr aer mae. Aqyuif nyir de, aqli-euq aryoeq teugar teu aqbur naeq-aer yuftaf ngae, aqli-euq aryoeq khoer anrler-euq nar, zaq daefle mae lawr. Aqyuif nyir-awr, nar teumirnae aryoeq khoer-anr aer-eu teu, cawv-ir nya-euq aryoeq-anr ghoe-awr nae, de, ghoe nae maqngeur-a laer mawf nga. Maqcawv-ir nya-euq aryoeq nae ghoe-euq mae laer aer-eu khoer-aq, maqcawv-ir nya-euq aryoeq khoer aqgeu jeq nga nar, Miqyaer-euq dawq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur laer aer nya mae. Aqyuif nyir-awr, Sanqpaq Yeqsur teugar teu Miqyaer-euq dawq pyeuf nga. Dawq teu shiqshaq pi-awr nae mirtsaq khoertav daefle-euq mirnae, nar, iqnan gardeur yaerbof yaerdawq ngar ngaeqluf-eu teu khawf ngeur, heugar boftaq teu khawf ngeur, haeq teu ngar iqnan nawmaf-anr janaeq-eu teugar teu gaq-awr nae ya narhaq-eu teu khawf ngeur mae. Miqyaer-euq dawq yagaq ngae nawr uiq ngeur nya ta laer aer nae, nawq-eu nuima lafkhoer-anr nawr hageuf-awr nae daefpov daefpar-euq teugar teu gar aermawf nga. Aqyuif nyir-awr, teu-aq, li-eu maqbaw ni nawr mqmaq maqbyav zarzir zadaef-eu jeq pyeuf nga. Aqyuif nyir-awr, nar teumirnae nawr saflar paw daefle dzeur-euq mirnae nawr iqnan, de, iqnan nawr nawq-euq saflar teugar teu shuir-eu maqbaw ni mqmaq maqbyav zarzir yadaef nga. Aqyuif nyir-awr, Lormav deuvma 8 deuvzaq 10-anr aertaq-euq, Kali nawmaf-euq lafkhoer de, jawrnar iqbax-euq baqdanae mawrdo shir-euq khawf, tsaq-awr dawr-eu jeq-euq baqdanae muiq-eu saflar-euq lafkhoer yadaef taef-a laer. Iqnan Sanqpaq Yeqsur nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-euq saflar muiq-eu saflar nawmaf lafkhoer jawr-eu nar, nawmaf-euq mawrdo iqbax naf-eu mawrdo teu shir-eu khawf de, muiq-eu saflar baqdanae, tsaq-awr dawr-eu baqdanae nawr yadaef taef-a laer aer nga. Nawq-euq mawrdo teu, nawq-euq shiqshaq teugar teu shir-awr nae shirbyov ghae khawf ni de, nawq-euq saflar teu maqbyov-ir ni Miqyaer jawrgar yajawr ler nga aqyuif nyir-or. Haeq teumirnae nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq, mirtsaq khoertav tiqkhaer larkhaeq jawr-eu daqyan taef mae laer mawrlar-eu nga aqyuif nyir-or. Teumirnae ghaqkhaer Beqtuvluv aertaq-euq, 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 11-anr laer aertaq-euq, Ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-aq aqcawq mirkhanq-anr jawrzar mrnaq de, mr hawjeq jawr, hawjeq jawrnaq mr-awr jawrzar sharpov luf-eu daqyan taef mae laer heulof-aer aertaq-euq nga aqyuif nyir-or. Nar teumirnae mirtsaq khoertav jav-eu nuinoeq-eu nuikhanr-anr byaerdzae-awq laer aer taq nga. Haeqgar deuq bargeuf ma. Ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq nuima saflar-anr guirdeuv deuvluf-eu shiqshaq-eu nuikhanr de, nuikhanr deuq-anr byaerdzae-awq laer. Mirtsaq khoertav jav-anr jeq-anr dawqpae taqpar taq lawr laer aermawf nga. Mirtsaq khoertav teugar teu-aq zif-eu jeq maqngeur-a. Nawr tiqkhaer larkhaeq jawr taef-a mirtsaq khoertav laer daqyan taef mae laer kawr byaerdzae ghae-awq. Miqyaer-euq zaq lof-aer daef-awq laer, mqtav-euq zaq lof-aer daef-awq laer aernaeq-eu jeq pyeuf nga aqyuif nyir-or. Teugar deuq, haeq teugar deuq hawma Erpersu deuvma 2 deuvzaq 19 lafkhoer heulof-aer taq nga. Khoermirnae nawmaf yawqkhanq yawqmir yawf-eu tsawrhaq hawr-eu maqsiq maqsur-eu tsawrhaq maqpar ngeur-eu mae. Tsawrshawr deuq naeq-aer mirkhanq tiqkhanq-eu tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-euq nymrkhanq-eu zaq pyeuflar-euq mae laer. Iqnan de, yaerbof uqshoe bav-euq deuv aernar, nawmaf aqcawq mirkhanq-anr jawrnaq mr-awr jawrzar sharpov luf-eu tsawrhaq mae, daqyan taef mae laer heulof-aer nga. Khoer taef mir, khoer taef mae laer aer-eu mirnae iqnan heugar deuq tiqdeuv par haw ngae, iqnan-aq nawr aqcawq mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq maqpar ngeur-eu mae. Maqsiq maqsur-eu tsawrhaq maqpar ngeur-eu mae. Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae, yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq maqpar ngeur-eu mae laer, Miqyaer-euq nymrkhanq-anr zaq pyeuflar-euq mae laer aertaq nga aqyuif nyir-or. Teugar deuq teumirnae nawr siqnya lawr maqsiq nya lawr khawf, nawr-aq Miqyaer zaq mae aqyuif nyir-or. Nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq daqyan lof taef mae. Tiqkhaer larkhaeq nar nawr yashir-eu mae. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 teukaq-anr yadaef taef mae aqyuif nyir-or. Nar teumirnae ngar nawq-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a, povduq-awq laer, aqyuif nyir-anr ghaq bifnaeq mawf-awr povduq-awq laer, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu, Pirlirpiv deuvma ghaqkhaer Pawrluv nae boftaq-eu daef aqyuif nyir-or. Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 20-anr heulof-aer taq nga. Aerkhawf aqdui-aq mqtav de, mqtav-euq mirkhanq-eu zaq pyeuf-awr, kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nuima keuv duidui-eu lafkhoer dawqluf-eu ma laer taq nga aqyuif nyir-or. Iqnan heudeuv aermawf nar, nawr hawr nae ngar mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuflar shaw-awr nae, Miqyaer aqdui ha-anr povkhof le-eu ngar gardeuv-anr aqcuiv ja shaw mawf nya aqyuif nyir-or. Heugar taq-eu, khoermirnae nymq-mr nawr mqtav mirkhanq-anr zaq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf aqdui-anr kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr nuima keuv duidui-awr nae dawqluf ma laer aer teu gar teu. Tiq aqyuif nyir-or, aqduimaf Miqyaer nae bae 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 ngae, aqdui-euq aqpoeq aqda hawrjeq aqdaq-awr nae erbav iqbax mr baqdanae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae kaq-ir taq-awr, Miqyaer maqsiq nyani kaq-ir taq-awr nae jawr taq ngae, Miqyaer aqdui nae dawq ngaeqcawq khawf aqdui maqgaq nyani tiqjeq maqsiq maqsur tsawrhaq lof-aer irbyov taq-awr jawr ngae, Miqyaer aqdui ha-anr povkhof le-euq khoer Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu shiqshaq pi nae oe-awr nae aqdui ha-anr povkhof le-euq, iqnan povkhof le-awr nae, iqnan aqdui ha-anr aernaeq le-eu, nawr-aq Miqyaer zaq mae de, nawr-aq Miqyaer-euq tsawrhaq mae de, Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar mae de, nawr mqtav mirkhanq-anr zaq mae laer aernaeq-eu yaf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur ghofdav ler nga. Nawq-euq iqbax shaqdzae-awr nae, nawr tsawrshawr pyeuflar-awr nae, nawr saflar paw daeflar dzeur-eu mirnae, nawr mqtav mirkhanq-anr zaq pyeuflar dzeur-eu mirnae, iqnan yaerbof teudeuv aer-euq nar, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr nuima keuv duidui lafkhoer dawqluf ma laer aernar, aqdui ha daqyan lof-aer daefluf gar sheuqkhof le gar dawqluf aqyuif nyir-or. Aqdui ha jawrduq jawrzar zifduq maqngeur-a, aqdui ha-euq daefluf-eu mirtsaq khoertav teughaq teu. Teumirnae nawr iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef teu mqtav mirkhanq-anr zaq pyeufle-euq mirnae, nawr Miqyaer-anr sharnya aqgeu jeq shar khawfni nawr zaqlaq Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe nae, Sanqpaq Yeqsur-or, iqnan ngaq-anr heujeq bifnaeq laf. Sanqpaq Yeqsur-or, iqnan Haeq tsawrhaq ghaq-anr lavtaq naeq-awq. Sanqpaq Yeqsur-or, iqnan ngaq-anr haeq heujeq bifnaeq laf laer shar ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr pawv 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 laer bifnaeq-a. Nawr teu siqduq nya-awr nae shar-euq nar, aqjeq mirnae bifnaeq laf nga laer aer-euq nar, tiq, nawr guiqlanq shar ngae, de, nawq-euq nuikhanr ghoe nae maqshar-euq mirnae. Aqyuif nyir-or, ngar heulof-aer aer ma de. Nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu daqyan lof taef nga laer nawr siqnya dzeur-euq nar, nawr Miqyaer-anr heulof maqbar shar baq. Miqyaer-eu, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, pyurshuir myawqganq teumyavni maqyuq jircoer ni bifnaeq-aq sher Miqyaer-or laer, ngar gar baftaq nae bijav laer nawr heulof maqshar baq. Aqjeq mirnae, nawr daqyan laer siqnya dzeur-euq mirnae nawr aqjox shar nga laer nar, Miqyaer-or, ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq daqyan lof taef ma. Iqnan yawdaef daef teugar teu, tiqnan sar-aer tiqnan dzaqluf dawrluf ni ngaq-anr bifnaeq laf-awq. Ngar aqgeu nan ya ghoflar laer maqpar siqnya ngar. Ngar nawr ghofler gar, nawr sheuqkhof le gar dawq ma. Hawr-eu ngar aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya ni nawr ngar-anr guiqlanq bifnaeq laf-awq Miqyaer-or laer, ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae daqyan lof daef teugar teu, ngar aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya ni ngaq-anr jawrmuiq jawrshar bidov naeq laf-awq Miqyaer-or laer, nawr heulof shar taef mae. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, nawr mqtav mirkhanq-anr zaqle laer nawr siqnya dzeur-euq mirnae, nawr heugar deuq-anr mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpaeq maqpar taq-euq mae. Dawqpaeq aqjox taqtaq jawr lar. Nawr heulof maqpar shar baq Miqyaer-or, Miqyaer-or laer mirtsaq khoertav gar deuq-anr โรงงาน bi laer โรงงาน hawjeq jeq gaq jeq ka mr duq laer arya lar nae arpar lar nae laer janrnya ni bifnaeq laf ngar khanqsaer jaev jaev daef-a Miqyaer-or laer nawr heulof maqshar baq. Nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae daqyan lof taef nya laer siqnya nar. Teumirnae aqyuif nyir-or, nawr teu hmq siqduq nar nawr kharshar-eu jeq Miqyaer nawq-anr bifnaeq laf-eu aqjeq mirnae nawr Miqyaer nuima shar tsaq nya-euq mirnae. De, nawr Miqyaer nuima shar tsaq nya-euq mirnae, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu khoer, mirtsaq khoertav-anr dawqpaeq taq nae maqdaef-eu mirnae, aqyuif nyir-or, ngar nawq-anr tiqjeq paq narhaq nya. Nawr yawjeq majeq nawr ไทย mirkhanq-anr jawr ngae, nawqma nawqda nawr, nawqma nawqda pyur jav ganq nga lawr. Or, ghawqmyani jav nga. Nar nawr, hawjeq aqcawq mirkhanq-anr ir nae dawqdae gha ir-euq nga. Dawqdae gha ir ngae nawr oeqnan ngaq nan taef ir nga aqyuif nyir-or. Ir ngae tiqjawr nawr bardeuv ir keuv nae, or, gardeuv jawrjuq jawrzar yawmuiq nga laer hawmawr nae nawr nawqda nawqma-anr heulof maqpar shar paq-awr, aqda aqma-or laer ngar gardeuv dawqdae gha le-eu ta. Or, gardeuv jawrjuq jawrzar muiq laer nga, ngaq-anr nymr nymr ma tiq nymr zeur naeq sher ma-or laer nawr heulof maqshar paq-awr. Aqjeq mirnae, nawq-eu jawrduq jawrzar maqngeur mirnae, nawr shar nae nawr zeur taq-ir-awq ni aqcawq mirkhanq mirnae nawq-eu maqpyeuf-a. ไทย mirkhanq-anr dzaeq baf maqjav deuq maqzeur nya. Zeur khawf aqcawq-eu aqmyan dawv nae ya zeur mae. Nawr anq khawf maqanq dzaq nya. Heulof dur mae aqyuif nyir-or. Nar teumirnae nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae de, nawr daqyan nya laer siqnya dzeur-euq nar, nawr Miqyaer shar ngae nawr shar tsaq nya. Nawr Miqyaer shar ngae nawr baeqlaer sardaer daef laer maqpar shar mae. Nawr Miqyaer shar ngae nawr nawq-euq nuikhanr bishir-eu jeq, nawq-eu nuikhanr bitmq lar-eu jeq-anr nawr maqpar shar-eu mae. Nawr Miqyaer guiqlanq shar tsaq nya-eu mirnae, Miqyaer nawq-anr pawv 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 bifnaeq lef mae. Miqyaer nuima tsaq nyani shar-eu mirnae. Nar-eu mirnae, Yaqkov sanqbof-anr jawr-aer taq nga laer nar, nawr maqjav-eu taq nawr maqshar-euq mirnae beu laer taq. Nar nawr shar-eu khawf maqza-eu khoer-aq, nawr nawq-eu nuikhanr de, shar-eu nawr nawq-eu nuikhanr baqdanae mirnae, nawr nawq-eu shiqshaq-eu nuikhanr biza-eu laer shar-eu baqdanae mirnae nawr maqza-eu beu laer aertaq-euq mae aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae iqnan nawr guiqlanq shar ngae shar nya la aqyuif nyir-or. Nawr hawjeq heugar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu daqyan nya laer nawr siqnya-euq nar, haeq yawshuif tiqpov guima Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 20 taq-eu. Aerkhawf, aqdui-aq, mqtav mirkhanq-anr zaq pyeuf-awr kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nuima keuv duidui-eu lafkhoer dawqluf ma. Ngar khawf dawqluf ma de. Ngar Sanqpaq Yeqsur-anr nuima keuv duidui lafkhoer dawqluf ma. Ngar yawmyav khof byan ma. 10 khof dawqpae byan ma. Aqyuif nyir-or, ngar Miqyaer-euq gar mrluf-eu pyurshuir maqpov ni. Nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur nishawq ngar sheuqkhof nmr-aq ngar le ma aqyuif nyir-a. Teumirnae, ngar dawqluf ma. Ngar mirtsaq khoertav tiqjeq maqjav. Nar-eu mirnae ngar le ma. Nar-eu mirnae ngar nuima keuv lafkhoer dawqluf ma. Ngar mqtav mirkhanq-anr zaq mirnae Miqyaer jawrgar jawrler nar muiqdzaeq dzaeq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aertaq mae aqyuif nyir-or. Ngar heujeq nyiq jeq-anr tser-eu shaqdui dui-eu laer myav laer heulof-aer taq mae ghaqkhaer Pawrluv. Aqgeu jov-aer nga aernar, mirtsaq khoertav zirjir-awr nae Sanqpaq Yeqsur naeq-aer jawrle teu muiqdzaeq dzaeq-eu mae laer, ngar heugar-eu jawrler mawf mya Sanqpaq Yeqsur nae laer. Aerkhawf ni mirtsaq khoertav jawr nar khawf ni nawmaf gharduq gardanr tsoeq duidui-eu mae laer, ngar nawmaf-anr guiqlanq dawqmaeq naeq nya-eu mirnae, ngar nawmaf-anr hawjeq Miqyaer garkawv janaeq nya-eu mirnae laer, ghaqkhaer Pawrluv nar heulof noeq nga aqyuif nyir-or. Tiqdzerdzaq nar aqyawf shirkhav-awr nae ba Sanqpaq Yeqsur jawrgar jawrler mawf nga aqyawf lawr. Nar tiqtser dzaq haw nar, ar, tsawrhaqzaq taq kakhof-eu jeq maqza ler ta laer, ar, daqyan lof-aer maqsiq nya ni daefluf-a ler ta, mirtsaq khoertav dawqpaeq taq-anr nae daefluf-a ler ta laer, aqyawf khanqlanr baqdanae, aqyawf guiqlanq dawqmaeq mawf-eu baqdanae, mirtsaq khoertav-awq ni daefmawf nga. Aerlawr khawfni Miqyaer jawrgar ghofler-eu teu-aq, muiqdzaeq dzaeq kanr mya laer aertaq. Nar heugar deuq arsaq saq-aer gar par aertaq nar, ngaq-euq gharduq-aq daefnar khawfni Kali gharduq daef ma, shirnar khawfni jirjeuq ma laer heulof-aer taq mae. Heulof noeqnya tsawrhaq mirtsaq khoertav yawdaef daef-a. Arlawr nuisar of-aer yadaef mae. Tiqjeq maqjav khawfni tiqjeq maqkhanqlar. Iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu tsawrhaq lawr. Mirtsaq khoertav maqpar aerkeuv ma, aqdui aqkaqzaq-eu gharduq aerkeuv ma, gar tai mirkhanq-anr jawr de. Shaqnya laer aer-eu teugar teu-aq, de, pyur maqjav ni heulof teujeq teujeq shaqnya laer aer teu-aq, maqya dzaq maqya dawr-eu mirnae shaqnya laer aer maqngeur. Aqcawq jav-eu jeq maqjav nya laer aer-eu baqdanae, noeq-eu baqdanae shaqnya laer aer mawf-a. Aqcawq jav-eu jeq jav mawf-eu baqdanae shaqnya laer noeq-a. Aqcawq lo jav-eu lof maqjav nya laer, aqcawq nymr tsov muiq taq-eu lof maqtsov muiq nya nya laer shaqnya laer aer mawf-a. Aqdir armar nar aqcawq shaqnya laer aer teu-aq, dzaq-eu jeq maqjav gar, dzaq dawr-eu jeq maqjav gar aer mawf-a. Aqcawq mirkhanq-anr dzaq-eu jeq maqjav ni shaq gar, haeq khoernmr shaqnya laer aer nya nga. Aerkhawf ni tai mirkhanq jawr teu-aq, tiqghaq-iq aqkaq ngar hawngae aqkaq-anr caer nar, tiqghaq-iq dzaqdzaq dawrdawr teu maqjav ni shaq-eu tiqghaq maqmawr-a nga. Aerkhawf shaqnya aer mae, aqjeq mirnae lo maqjav nya, nymr tsov muiq maqjav nya, nymr yawmuiq muiq-anr maqjav nya teugar tmq aer mawf-a. Haeq teumirnae aqjeq mirnae heulof-aer shaqnya laer noeq nga laer nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae taef-aer noeqtaq-euq mirnae, noeqtsov taq-euq mirnae shaqnya laer noeq nga. Nar-eu mirnae iqnan ngar heulof aer ma, nawq-anr nae ngar mqtav mirkhanq zaq pyeuflar shaw-awr nae, iqnan Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr shirkhof ler gar dawqluf ma, aqdui ha daqyan lof taef mae. Ngar heulof-aer naeq ma. Nar, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 11-anr heulof-aer taf nga. Khoermirnae nawmaf taqngaer de. Dzeurlaf ngae nawmaf-aq shiqshaq paw aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-awr, bawkhov maeqdzaq maqyaef-eu tsawrhaq laer bikur-euq mae. De, teumirnae iqnan haeq laer aertaq nga. Nawr nae ngar taqngaer de laer taq nga. Garhu nawmaf Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya ngae, nawr aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca pyeufluf-awr de, shiqshaq paw aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca pyeufluf mae laer. Aerlawkhawf iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Bawkhov maeqdzaq maqyaef-eu tsawrhaq laer bi sawr-eu mae laer aer nar, arhuba nar bawkhov maeqdzaq yaef-eu tsawrhaq nar, Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq laer sawr taq-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le ngae khoerngae Miqyaer-euq zaq laer sawr taq-euq mirnae aer nga. Aerlawkhawf iqnan Sanqpaq Yeqsur oe mirnae, iqnan nawr iqnan Kalizaq maqngeur-eu laer bi kur taq-eu, iqnan Kalizaq laer bi kurlar-euq teugar mirnae, iqnan nawr taqngaer de laer aer nga. Nawr Kalizaq pyeufluf-eu teugar teu-aq, arhuba nawr aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca pyeufluf-a laer, iqnan nawr maqpar ngeur-eu mae laer aermawf nga. Nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu khoerdeuq lof-aer maqpar yadaef mae laer aermawf nga. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 12 lafkhoer aqjox-aer taq nga. Khoerngae aqyawfmaf Kali-anr maqsiq nya-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maqtaf-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, dawqma sarjax-anr maqsiq maqsur-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, nawmaf noeqtmq khar maqza-eu, maqza-aer mirtsaq-euq khoertav Miqyaer-anr maqsiq nyani daefluf mae laer, aqyuif nymr haeq gar teudeuv tar laer aer shaw taq nga. Khoerngae aqdui ha, khoerngae aqdui ha laer maqpar aer ma, ngaq-anr aer ma de, khoerngae ngar aer ma lawr. Sanqpaq Yeqsur aqdir maqsiq nya lar ngae, ngar pyurshuir myawqganq daer pov gar laejae ma laer aer ma lawr. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya ngae de, ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu noeqtmq khar maqza. Pyurshuir maqjav nar jir ngar ta. Aqcawq lof-aer lo maqya dziq, aqcawq lof-aer nymr maqjav nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef lar-awq shar shar mya laer ngar heulof noeq haw-aer tiqjeq noeqtmq khar maqza. Aqjeq mirnae nga laer nar, aqcawq jav lof maqjav beu, aqcawq dziq lof maqya dziq beu, aqcawq dawqdae gha gharcan-aq ngar maqya gha beu, ngar ghaqmanr-aer manr dzaq beu. Nar teumirnae, arlor tiqjeq noeqtmq khar maqza nya nga. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ta hae teudeuq nae daef muiq jir nga. Mirtsaq khoertav yawdaef daef la teudeuq nae daef jir nga. Pyur jav deuq nae daef jir nga laer heulof tae noeq. Nar aqnymr par haw ngae-aq, Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya-euq tsawrhaq taq de, Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya-eu tsawrhaq taq pyur arnav jav khawfni, ghawqshar shar ghae lar par ghae tiqdeuq nga. Tsawrhaq teudeuq aqjox ghae nga. Mirtsaq khoertav pyurshuir ghawqmyani jav-awr nae de, ghawqmyani jav-awr nae, laer yawbyawq yawcaer caer caer laer yadaef-eu teugar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya deuq-aer mawf ma de. Aqyawfmaf taq shirgar nyiq nyiq guv maqngeur nga. Shir nar jir mae ngaq-euq daefzir-a, ghoer maqpar jav mae-ir, ghoer smq jir mae-ir, ngaq nae pyur pov taq-eu maqya zmq-a siq laer heulof-aer noeqluf-eu ghawqmyani jawr nga aqyuif nyir. Ghawqshar shar ghae nga teudeuq-aq, nar ngar pyurshuir maqjav khawfni, laqkhaq caer caer daefluf ma. Aqjeq mirnae, ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef taq daqyan lof taef nga laer. Aqyaer teugar teu arnavni povjav khawfni jir-euq nga laer. Aqyuif nyir-or, ngar heulof-aer ma de, ngar ngaq daefzir ngar 37 khof byan ma. Aqnymr nae danqbae-awr nae ngar aqgeu jeq mr maqkaq de, jeqgaf jeqkar mr maqkaq, ngar laejae nae pyur par pov-ir lawr nmr-aq, pyur 10 lanr laf laer pov mya nmr-aq, arcuiv aryamq 10 khof zmq paq aqyuif nyir-or. 10 khof zmq nar ngar 47 khof 50 khof dawqpae le nga. Nar ngar 55 khof-aer shir nar lawr aqyuif nyir-or. Ngaq nae laejae nae pov-eu teugar teu-aq aqjox janr nmr. Oeq khof ngaq khof-anr maqya zmq nya mae. Aqjeq poeq par pov-ir nar nga. Nar ngar khoermyav khof yadaef keuv lawr maqsiq tae. Arcuiv 15 khof yadaef keuv lawr maqsiq. Aqyuif nyir-or, nae jeq maqmawr lar gar, jeqjeq noeqtmq jeq maqjav gar, laeq jeqjeq noeqmaq jeq maqjav gar, jeqjeq-anr povpov shaq nga. Nar teumirnae, iqnan ngar daqyan lof-aer nga ler, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef taq, aqghoe shir tiqkhaer larkhaeq yadaef taef nga laer ngar siqduq mirnae, ngar iqnan laqkhaq caer caer daef nya ma. Nar teumirnae, iqnan nawr heulof siqduq nar nawr aqcawq jav gar maqpar haw mae. Iqnan aqjox haw nga laer aernar, iqnan ngar tiqkhaer larkhaeq nae ya ghofler ma laer noeq mirnae, iqnan dzaqdzaq dawrdawr jav nar hawq ma. Haeq gar civ jav teugar teunae, teughaq bifnaeq-a. Ngar gar deur jav, ghoe haeq gar deur tiqpar-anr nga, haeq teughaq shaqluf nga, teughaq nyiq yar bifnaeq-a, teughaq smq yar bifnaeq-a. Yawr-awr laf aqyuif nyir-or. Aqjeq mirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef daqyan lof taef mirnae, ngar Steve Jobs laer aer-eu ghoe-anr tiqpov aer ma de. มือถือ iPhone nyanrdov laf-eu ghaq aqyuif nyir-or. Aqgar มือถือ teughaq teu iPhone nyanrdov-a ghaq. Teughaq nar aqyawf pyurshuir ghawqmyani povjav nga aqyuif nyir-or. Pyuvjav ngae povjav ngae tiqjawr aqyawf-awr, pyurshuir ghawqmya povjav nae aqyawf khof-awr jeq 60 khof nya 54 khof byan ngae aqyawf maqle teu narlar nae tiqkar maqir nyani yuf nga. Nar aqyawf heulof noeq-a nga aqyuif nyir-or. Aqyawf nae ngaeq ya-eu dawqsaq de. Maqle nar baebae-aer ngae-aq tsawrhaq khawfni aqyawf jawrgar larlar hawlar mae jer. De, or cawq teu larlar hawlar mae jer, or lor lor ngaeq cawq-a. Nar shirkeuv keuvlar nya laer tsawrhaq keuv tiqghaq-iq maqhaw la jer aqyuif nyir aqyawf laer, yuf ya-anr maqle nar khoer shirkeuv-a nae laer yuf jawr-anr tiqghaq maqhaw la jer aqyawf-anr. Pyur armyav bifnaeq nya aer-awq maqhaw la jer. Nar aqyawf heulof noeq jer. Aqghoe laer ngaq-eu daefzir teu iqduq nmqzmq zmq-aer teu narni laejae laejae pyur teu maqmaf jircoer ni maqtawq jircoer ni maqzmq jircoer ni povtaq deuq ngaq gharduq aqjeq gardanr tsoeq-a laer. Pyurshuir khoer dawqtawvluf bifnaeq jir nae ngaq-euq nargawr teu lavsav taq nyani janrnaeq nya nmr bifnaeq jir ma laer heulof-aer aqyuif nyir-or. Maqngeur nar khawfni pyurshuir teu bifnaeq-aer nae aqyawf gharduq tiqghaq bi nardan-anr jawr nmr-euq bifnaeq ma laer heulof-aer-a. Tsawrhaqzaq-eu daefzir teu pyurshuir nae maqzeur nya nga laer dawqsaq saq aqyuif nyir-or yawf. Aqyawf pyur jav-eu khoer 100 khof-aq daefmawf-eu paq. Aqyawf pyur pov jav taq-euq mirnae, aqyawf daefle nar tseqzir zawrganr anr mirnae pov duidui-eu nga khoer-aq, 54 khof byan nya-aer yashir mae yawf. Aqyawf gharduq-aq, shir-euq khoer-aq smq jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu pyur taef pyur pov jawr-euq mirnae, tiqjeq maqsiq nyani. Mirtsaq khoertav yawdaef daef teu daqyan lor taef nga laer maqsiq nya mirnae, mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq, aqdui ghaq tiqkhaer larkhaeq daef taef nga, aqdui ghaq Miqyaer-euq zaq nga laer maqsiq nya mirnae, Miqyaer-euq dawq maqsiq nya-euq mirnae aqyuif nyir-or. Nar mirnae, iqnan ngar gardeuv narhaq luf aqyuif nyir deuq-anr ghaq heulof bifnaeq mawf mya de. Aqdui ha yawqghaq navluf, iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq, aqdui ha daqyan lor taef-a. Arhu Miqyaer maqsiq ya ngae, ngar khawf noeqtmq jeq maqjav laer ma lawr aqyuif nyir-or. Noeqtmq jeq maqjav. Aqjox noeqtmq jeq maqjav nga aernar, pyurshuir maqjav mirnae, loq khawf maqjav. Yapov-ir nga laer, nar ngaq laf-anr haw ngae, or ngaq laf nae mr nae aqjeq pyur arlar lar mr mir nya nae, jeq nuinoeq maqdov-a laer dur mirnae, jeqgaf jeq ka mr ngaq-oer yapir yabar anq ma lawr laer, anq-anr nae daqnoeq binyaef ma lawr laer. Haeq mr ngae, sanr tsa-awr nae gar kuv-anr nae kawq-anr ur-aer nae, yaerbof gui-awr nae Miqyaer nae ngaq-anr lavpov lavpar naeqlaf aqyuif nyir-or. Nar iqnan ngar pyur maqpov ni jawrluf-eu 10 khof byanlar ma de. Maqpov. Tiqnan dzaq-aer jav nar ngeur, nar ngar gardeuv jawrluf-eu teu pyur maqpov ni jawr khawf ni loq khawf zeur mir nya ma aqyuif nyir-or. Tov bifnaeq mya Miqyaer keuv. Nar-eu mirnae aqyuif nyir heulof-aer aernaeq mawf mya. Nar-eu mirnae Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq nar, noeqtmq-anr jeq maqjav ni daefluf nga laer mawrlar nga aqyuif nyir-or. Gar yaerbof teu deuv-aer lof-aer lawr haeq-aer gar taq-eu de. Nawmaf noeqtmq khar maqza-aer mirtsaq-euq khoertav Miqyaer-anr maqsiq nyani daef-eu mae laer aertaq nga. Miqyaer maqsiq nyani daef-eu nar, noeqtmq khar maqza ni ghawqshar shar daefluf nga aqyuif nyir-or. Nawr haeq danrtav paw haw nawr, aqgeu deuq-awq haw nawr, pyurshuir maqjav ni, aqcawq lor lo maqjav, aqcawq lor nymr maqtsov muiq ni jawr nar, ghawqshar shar daefluf ma. Narhaq-ir haw nawq-anr, aqyawf aqyawf pyaq yawfjir ir nae nawq-anr laqkhaq caer mya laf laer aer nar, laeq laqkhaq jov bar caer nya laeq, pyurshuir aqcawq lor maqjav gar aqcawq lor aqmyan jav nya nmr. Mirtsaq khoertav nae ngaq lor shaq maqpar jawr nae laer, heulof aerlar taef, yawduq baw ni heulof aerlar taef aqyuif nyir nawq-anr. Laeq tiqjeq maqjav gar tiqjeq noeqtmq ha aqcawq lof-aer yar-eu tiqkawq maqjav gar aqcawq lof-aer laeq heulof maqjav gar, nar heulof par aer aer nar, yawqha zaq, zaq jawr khawf ni tiqjeq gardanr maqtsoeq nga. Aqcawq-eu zaq bavdanr pyurshuir taer pov-ir luf gar nae ngaq zaq taeq gardeur jawrluf mae, tiqjeq gardanr maqtsoeq ni, haeq gardeur, khoerbav taqpaq te ir nae pyur pov-ir aer-awq maqpov-ir nya ni gar jawrluf mae haeq, tiqjeq gardanr maqtsoeq ni shaqsaef mya laer aqcawq-eu zaq nmr pyur pov pov lar nga laer, nawr heulof taer noeq mae. Aqjeq mirnae, mirtsaq khoertav aqmyan pyur javlar nmr laer taer noeqluf-eu mirnae, mirtsaq khoertav aqcawq lof aqmyan javlar nmr laer taer noeqluf-eu mirnae, mq khoertav garkawv maqsiq nya-euq mirnae, nawr mirtsaq khoertav daefle teu aqjeq mirnae daefle-eu nar aqjeq mirnae daefluf la laer nawr maqsiq nya-euq mirnae, iqnan nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef teu aqjeq mirnae daefle-a, aqjeq gharduq daefle-a, aqgeu deuq nae oe-a, shir nar aqgeu deuq le la, aqgeu yamq yashir la, maqngeur nar, aqdui ha daefzir teugar teu aqjox ghae-eu daefzir nga, armanr taef nga laer nawr siqduq nar, nawr teu hmq maqpar noeq pyeuf-ir-a. Aqjeq gardanr tsoeq-eu teugar teu tov jav-awq ni nishawq sarpaeq nar ya byaerdzae yaf-eu laer nawr noeqlar mirnae, nawr teu hmq dawqpae maqtaq. Nawr teu hmq dawqpae maqtaq nar, nawr nawq dawqpae jawr tsawrhaq khawf ni nuima maqlar nar, nawq zaq khawf nuima maqlar nar, nar tiqpov narhaq mawf nya aqyuif nyir-anr. Aqdui teu zaq cu-eu teugar teu pyurshuir bipov laer cu-euq zaq pyeuf laf aqyuif nyir-anr. Pyurshuir bipov laer cu taq-euq zaq nar, nawr gaq baqdanae cu maqngeur nya. Jeqgaf jeqka mr baqdanae cu-euq nya nawr, nawr zaq teu. Ngar khoerlof dawrcoeni ngaeq ma aqyuif nyir-anr. Haeq nawr nawq-anr pyurshuir maqpov naeq nar nawr gardanr maqtsoeq-a aer beu. Nawq-anr pyurshuir pov naeq nar gardanr tsoeq-a laer aer beu. Teumirnae nawq-eu zaq teu-aq nawq-anr pyurshuir pov-eu keuka tiq hmq pyeuf-eu lof dur nga aqyuif nyir-anr. Tov taq bipyeuf aqyuif nyir-anr. Nawq-eu zaq teu-aq pyurshuir pov maqpov nya khawf nawq-eu zaq bipyeuf-awr, nawq-eu zaq-anr gaq-eu teugar teu-aq pyurshuir pov maqpov nya-awq ni nawr gaq-awq. Nawq-eu zaq teugar teu-aq nawq-eu tar, nawq nae jawr-eu tar muiqdzaeq dzaeq tiqjeq maqpar jav mae. Ngar aernaeq nya aqyuif nyir-or. Ngar 37 khof byanlar ngar toeq toeq ghaq gar haw can mirnae de aqyuif nyir de. Ngar aernaeq nya aqyuif nyir de. Nawr aqdir aqma nar nawr pyurshuir-anr loq-eu maqngeur aqyuif nyir-or. Nawr aqdir aqma nar nawr nawq-eu zaq nawq nae jawrgar loq-a. Tsawrmawq tiqdeuq nav nav aqyuif nyir de. Yawqha zaq taqpaq ter ir nae gar mr ir-euq khoer, yawqha mawqlar taq-awr nae tiqghaq taef jawrjawr-aer shaq-eu khoer, aqli-or, ghoflar-awq, ngaq nae jawrlar-awq aer-awq ni maqghov lar. Aqjox ngaeq nga laer nar, pyurshuir pov ir-euq khoer yawqha aqma aqda-anr bidzaq-eu baqdanae, aqli ghaq khawf nae jawr-aer nga. Aqma-or laer nawr aqjeq par aer le laer pyurshuir bifnaeq-aer bidzaq-anr keuv aqjeq par tor saef teu laer. Nar aqma ghaq par aer khof mae nar, aqli-or laer aqma mawqlar-euq laer sheuq khawf maqtsof ir-euq laer aqjeq dzeur dzaq nya nawr pyurshuir bifnaeq laf khawf ni. Aqma aqjeq par yur nya-eu aqma mawqlar taq-euq laer, ghoflar nae aqma nae jawrlar-awr aqma gar arcuiv 10 khof yadaef lawr maqsiq laer aqma nae jawrlar-awq laer kur saef lef-awq maqghov lar nga aqyuif nyir. Arsaq saqler ngae nawr pyurshuir loq maqngeur nya laer nawq-anr siqlar nga. Aqgeu jeq loq nga nar nawq-eu zaq nawq nae jawr-eu tar muiqdzaeq dzaeq-eu jeq maqpar jav-eu nga laer saqpir tanqtanr dzaq khawf ni nawq-eu zaq nae laqkhaq caer caer uilaw haq lawr-aer dzaq-eu khoertav muiqdzaeq dzaeq maqpar jav nga laer nawq-anr siqler mae aqyuif nyir. Pyurshuir teu tiqjeq gardanr maqtsoeq nga laer. Aqdir aqma nar aqyuif nyir-or, teumirnae ngar heulof-aer naeq ma aqyuif nyir-or. Aqdui ya tser gaq aqyuif nyir-or. Pyurshuir bafdaq-anr nae, baf uiq taq-awr nae yawqha zaq bavtaf bafter byov nae, nawr mawqlar-eu keuv pyurshuir baftaq-anr nae nawq-eu zaq-anr keuv maqya mawrni nawr shir byov-eu geufle laf laer maqngeur nar, pyurshuir ghawqmyani maqjav khawf ni dzaqdzaq dawrdawr jav-awr nae, yawqha zaq nae tiqkawv lof jawr-awr nae saqpir tanqtanq-anr dzaqdzaq-aer ya uvluf luf dzaqdzaq-aer tiqkawv lof-aer arluf aqbli aqbur-eu laer oeqpaq oeqma nae jawrjawr arluf laer laqkhaq caer caer laer jawrjawr myav ya mir-euq khoer maqgeuf mawf nya laf aqyuif nyir-or. Ngar nmr teu geuf ma aqyuif nyir de. Pyurshuir maqjav khawf ni oeqpaq oeqma nae jawr nae yawqha zaq nae jawr nae saqpir tanqtanq dzaq khawf ni arluf uilaw haq lawr jawr nae arluf ya uvluf luf dzaq khawf ni laer myav ya mir nmr laer heulof noeq mya. Tiqdeuq nav nar yawshaq aqyuif nyir-or, yawshaq. Aqli-or, taqpaq ter jawr ghoflar-awq le laer kur-awq mawf lar. Meuq-eu jawr ghoflar-awq le laer kur-awq mawf lar. Aqma deuq mawqlar taq nae jawr-eu khoer, hae, navlar ngaq jer laer aer nae, hae, shir ngaq jer nae mr ngae, Hawr nae ngoe ngoe ghoflar mae. Mqpar yamawr yawqha taef-aer jawr. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-or, ngar heulof kur aernaeq ma de. Aqdui ha Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq teu-aq dzawrloq duidui mae. Dzawrloq duidui mae. Dzawrloq duidui mae. Nar nawr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq teu baqdanae nawq-anr daefzir teugar teu parlar-awr nae, nawq-eu nuinoeq parlar-awr nae, nawq-eu saflar teu daeflar dzeur-euq nar, nawr taf laer nuinoeq par-awr nae nawr laqkhaq caer nya lar mae. Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 12-aer taq, Miqyaer-euq dawq-aq daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Miqyaer-euq dawq taq micaer miseuq nyiq paw baw micaer navmaqtser tav-awr, yoeqtsuif purnmf-anr khawfni, nuinoeq nuidur khawfni tsawvtsov dov ghae-awr nae bipav nya-euq mae laer taq. Nar teumirnae yaerbof taq dawqtawvluf siqnya jir-eu yaerbof yaerdawq pyeuf-eu nga. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-or, iqnan haeq gardeuq aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar teu daqyan lof-aer taef ma laer heulof-aer bisiq nya mawf nya. Teumirnae ngar tiqpov bar gui ma. Khoerngae de, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 12-aer taq nae, khoerngae nawmaf Kali-anr maqsiq nya-aer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maqtaf-eu tsawrhaq laer nar, Kali-anr maqsiq nya-aer Irsaqleqlav-anr maqtaf-eu laer nar, tiqdawq aermawf-eu nar, Irsaqleqlav laer aernar Kalizaq-anr aermawf mae de. Haeq laer aermawf nga, ngar dawqtsuif puiv-anr nae ngaeq ma de. Khoerngae nawmaf Kali-anr maqsiq nya-aer Kalizaq de, Kalizaq tsawrhaq-anr maqtaf-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, dawqma sarjax laer aernar Miqyaer-euq dawq-anr aer mae de. Miqyaer-euq Jarlif-anr maqsiq maqsur-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, nawmaf noeqtmq khar maqza-eu-aer, mirtsaq-euq khoertav Miqyaer-anr maqsiq nyani daef-euq mae laer taq. Kalizaq-anr tsawrhaq naeq-aer maqtaf-eu tsawrhaq, Kalizaq-anr maqsiq nya-eu maqtaf-eu tsawrhaq hawr-eu, Miqyaer-euq dawq-anr maqsiq maqsur-eu, Miqyaer-anr maqsiq nyani noeqtmq khar maqzani daef-euq tsawrhaq pyeuf-a laer heulof-aer aertaq nga. Aerlawq khawfni aqdui ha Miqyaer siqnya lar-euq mirnae, Kalizaq pyeuflar-euq mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr siqnya lar-euq mirnae, maqtaf-eu maqngeur taf-euq tsawrhaq pyeuflar shaw nga lawr. Nar-eu mirnae iqnan nawr nae ngar Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae, mirtsaq khoertav aqdui ha tiq aer larkhaeq daef taef-a. Ngar heulof-aer par-aer ma. Aqjeq mirnae heulof-aer aer nga laer nar, nawr aqdir pyeuf-eu dawq teu dawq-anr ya hageuf coer-a aqyuif nyir de. Tif ngar naeq ma de. Yorhaq bartirsaq mrnaeq ghoer-aq, Miqyaer-euq gar mrle laer oe mirnae, aqyawf-euq gar nar aqgeu jeq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqhu ir-awr nae Sanqpaq Yeqsur garma shaqdanr naeq-eu 30 khof dzaeqni daef-eu nar, aqyawf gar mrle jir mirnae, Miqyaer aqyawf-anr sheuqkhof mae. Sheuqkhof khoer-aq aqjox-aer sheuqkhof nga laer aer-euq nar, Heqlor nae uqduq bi tov mae. De, kawqlanr bi tov dzae mae. Haeq teu hmq-anr tafler-awr nae aqyawf zir jir-eu mirnae Miqyaer aqyawf-anr sheuqkhof mae. Haeq teu-aq Miqyaer nae aqyawf-anr sheuqkhof-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq hawkhaeq nar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu Miqyaer nae khaer-eu jeq mrle nar, daef-eu laer aernaeq, jawr-eu laer aernaeq-aq, gardanr maqtsoeq nga. Gardanr maqtsoeq taef maqngeur, mirtsaq khoertav heulof-aer shiqshaq pirpir-aer maqbi daefmawf nga. Miqyaer taf laer aqdui ha-anr sheuqkhof nga. Hawr-eu Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef daefle-eu teu, aqdui ha-anr kurkhof le-eu, aqdui ha-anr sheuqkhof le-eu, aqdui ha iqbax naf mirnae, iqbax mr mirnae Miqyaer nae kaq-ir taq khoer kurkhof le-eu laer oe-euq khoer, aqdui ha iqbax shardzae le-euq lafyaq khoertav kamqshir le-euq khoer, 33 khof mr nar mrluiv mirnae Miqyaer aqyawf-anr sheuqkhof-awr nae Miqyaer jawrgar jawrler dzeur mae. Hae, Miqyaer sheuqkhof heulof nga. Teumirnae mirtsaq khoertav tiqkhaer larkhaeq jawrle taef-a. Sanqpaq Yeqsur 33 khof jawr taef-a. Yorhaq bartirsaq khawfni 30 khof arciv civ dzaeq-eu jawr nga. Hawr-eu ghaqkhaer deuq khawfni tiqkhaer larkhaeq tiqkhaer larkhaeq taef jawrjawr Miqyaer nae sheuqkhof jir nga. Sheuqkhof-eu khoer-aq uqduq nae bi tov laf, lafyaq khoertav bi taftaeq laf laer. Teumirnae Miqyaer sheuqkhof-eu teugar teu-aq, Miqyaer aqdui ha-anr aqjox sheuqkhof laer maqaer nya. Erliryav tiq ghaq nar, mawrdo tov-aer yawdaef-aer sheuqkhof nga. De, yawdaef-aer de, hawr nae Ernawr-eu tiq ghaq yawdaef-aer sheuqkhof nga. Nar-eu mirnae iqnan aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq, daqyan lor taef mae. Miqyaer-euq gar mrluiv nar tiqnan-aq yabi sheuqkhof-eu mae. Aqyuif nyir aqdui ha Miqyaer nae jawrler nar muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq nga. Nar-eu gar heudeuq gui-awr nae ir ma aqyuif nyir-awr. Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 20-anr, aerkhawf aqdui-aq mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuf-awr kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nuima keuv duidui-eu lafkhoer dawqluf ma. Aqdui ha sheuqkhof le gar dawqluf ma. Nuima keuv duidui-eu Sanqpaq Yeqsur khoer kar-awq laer heulof dawqluf ma laer aerluf-a. Nuima keuv lafkhoer tiqghaq navnav gharduq-aq Sanqpaq Yeqsur zafkale mae jer laer aernar yawdui ma guv mq nga. Ghoer jir mya, ngar haqjir-aq maqsheuq-a siq. Ngar haqdzer-aq maqjawr-a siq, ngar miqzaq maqsheuq-a siq, ghoer ngar dawqdae maqgha daef-a siq, ghoer ngar maqbyawq daef-a siq, heujeq tser jeq yar jeq, ghoer ngar heujeq heujeq laer yawdur mar guv tiqdeuq jawr-a. Laqkhaq maqcaer yawqha maf gharduq-aq, Sanqpaq Yeqsur zafkale-a jir laer aer-eu khoer-aq, guiqlanq-anr dawq maqpar ngeur mae khoer-aq, guirlanq-anr dawq pyeuf-eu-aq, dawq tiqpawf maqnarhaq muiq-eu dawq pyeuf-a. Sanqpaq Yeqsur zafkale mae laer aer-eu teu dawq yagaq nar, jir mya ngaq daefzir-aq laer noeq-eu ghawqmya jawr-a. Nar teumirnae sharnoeq hawsher. Aqyuif aqnyir-or, nar gardeur yaerbof teudeuv nae dawrnaq-aer jav jeq pyeuf nga. Yaerbof teudeuv nar nuima keuv duidui-eu laqkhaq caer duidui-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur zafkale gar dawqluf ma laer nga. Nar tiqdeuq nar nar, aqkhur Sanqpaq Yeqsur zafkale aernar byae duidui-eu, de, noeqshaq lar par ghae dawq pyeuf nga. Heumirnae nawr, nawq-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur zafkale mae laer ngae, nawq-eu gharduq nawq nuima lafkhoer tser mr-eu sher aqyuif aqnyir-or, nawq-anr aqjox ghae lar nya laer, laqkhaq caer nya laf maqngeur nar noeqshaq lar nya laf laer, laqkhaq caer lar nar nawr-aq lafma daeqnaeq ma nga. Nawr-aq Miqyaer-anr, Miqyaer zaq mae. Miqyaer zaq pyeuf-awr nae, Miqyaer-anr dawqluf-eu, Miqyaer-anr gaq-eu, Miqyaer-euq gharduq daefluf-eu hawr-eu, nawq-anr noeqshaq lar nar nawr Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya siq. Aqjeq mirnae, nawr mirtsaq khoertav-anr dawqpae taq-anr nae daefluf mirnae, nawr ghoer jir mae-ir Sanqpaq Yeqsur daef-eu zafkale nar, ghoer ngar teujeq maqjanr siq, ghoer ngar teujeq maqjanr, ghoer ngar teu maqgha daef siq. Aerlawr khawf, nawr Miqyaer-euq gar mr-eu khoer maqmr luiv jir-a siq, heughaq-anr kakhof-eu jeq maqmaeqnaeq-a siq, teughaq-anr kakhof-eu jeq maqza siq laer teu saflar smq-ir-eu garkawv-anr khanqlanr nae noeqshaq nar teu-aq yawmuiq mae de, teu-aq yawmuiq mae. Aerlawr khawf, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr maqgha daef-a siq, maqbyawq daef-a siq, ghoer teujeq maqjanr siq laer, nawr teu nar nawr Sanqpaq Yeqsur maqgaq nya. Nawq mawrdo-anr tir ga dzaeq nya. Nar-eu mirnae gar heu yawqhar yawqha tser mr nya-eu jeq pyeuf-eu mae aqnyir de. Nar-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur zafkale teugar laf tiqghaq navnav-euq gharduq-aq, laqkhaq caer lar par ghae-eu tiqghaq navnav-euq gharduq-aq, de, tiqpawf-aer maqnarhaq mawf-eu dawq pyeuf-a aqnyir. Teumirnae gar heudeuv aertaq-euq Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 20. Aerkhawf aqdui-aq de, aqdui-aq laer-eu aqdui teugar teu nawr nawq-anr tiqghaq bi keuq mawf mya de ngar de. Aerkhawf aqdui-aq mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuf-awr kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nuima keuv duidui-eu lafkhoer dawqluf ma laer aerluf mae. Siqkhof le gar dawqluf ma laer lawr. Nar-eu mirnae gardeur hawngae tiqjawr, jirmaeq aqnyir de, jirmaeq de, iqnan-aq mirtsaq khoertav de, aqdui ha mirtsaq khoertav daefluf teu-aq daqyan lof taef ma laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae ardanqbae-euq deuv nar, saflar paw ghofdaef lar-euq mirnae nawr mirtsaq-eu zaq-eu tsawrhaq maqpar ngeur-eu mae laer iqnan nyiq hmq tiq hmq nar, saflar paw daeflar dzeur-euq nar aqkar pov lar ngae de aqnyir de. Saflar paw daeflar dzeur-euq nar nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae laer garkawv tafler nae, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu nar, nawr aqjeq jeq mrnya, aqgeu geur jeq Miqyaer-anr sharnya la, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu aqjox yadaef la laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawlar le aqnyir. Aqkar pov de aqnyir de. Nawr nawq-euq saflar paw daeflar dzeur-euq nar nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar. Nar-eu mirnae iqnan nar, nawr saflar paw ghofdaef lar-euq, Sanqpaq Yeqsur janlar-eu mirnae, nawr saflar paw ghofdaef lar-euq, ghofdaef lar-euq mirnae nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq aqkar jawr-anr de, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngaeqlar-eu ma aqnyir. Dui mirtsaq khoertav, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq daqyan lof-aer taef mae aqnyir de. Daqyan lof taef mae. Tiqkhaer larkhaeq nar ya ghofler mae. Nar-eu mirnae aqnyir-anr ghaq heulof bifnaeq mawf mya. Iqnan gardeur ya hawlar-euq yawqghaq navluf guiqlanq za taef-a laer khoerlof-aer noeqtmq ma aqnyir de. Nar-eu mirnae heugar heu maeqnaeq mawf mya, bi ghovshaw mawf mya. 20 deuv byanni javlaf aqnyir-awr, 20 pov, arcuiv 19 pov ya anrlar nga siq lawr aqnyir de. Nar gardeur yawqghaq navluf heulof cantae naf-eu mirnae guiqlanq huiqma aqnyir de. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Nymrcif haeq gardeur-anr ngamaf tiqkawv lof-aer lar-awr nae, Aqda Miqyaer-or, mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq daqyan lof taef nga. Mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq tiqkhaer larkhaer taef nga. Nawq-euq dawq aertaq-euq lof nar, ngamaf-eu daefzir teu-aq geujeq dur nga laer aer-eu nar, ircuf-eu saqkhoeq lof dur taef mae laer aertaq-euq mae. Nishawq aqjeq pyeuflar laer nawmaf maqsiq nya laer heulof-aer naeqlaf mae. Teumirnae nawmaf, nawmaf-euq shiqshaq-eu nuikhanr maqmuiq maqjaq-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awr nae, mqtav-anr khawf tsov taq-awr nae daef-awq laer heulof-aer ngamaf-anr maeqnaeq laf-euq mirnae, Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Mirtsaq khoertav teu-aq ngamaf tiqkhaer larkhaer jawr taef le. nawq-eu gar mrluiv jir-awr nae nawq nae ngaq-anr khaernaeq laf-eu, ngamaf-anr khaernaeq laf-eu jeq-anr mrluiv jir nar, ngamaf nawq nae yajawr ler mae laer ngamaf noeqtmq-eu lafkhoer jan lafkhoer ngamaf iqnan nawq-anr dawqluf-eu ma. Aqda Miqyaer-or, haeq gar deuq-anr narhaq luf-eu tiqghaq navnav, ngar mirtsaq khoertav daefle teu-aq aqjeq gharduq daefle-aq, aqjeq mirnae daefle-aq, ngar aqgeu deuq nae oe-awr nae aqgeu deuq-anr ya saqler la laer tiqghaq navnav maqpov duq ni jawrluf-eu jawr nar khawf ni, Miqyaer-or, haeq nawq-eu muiq-eu yawshawr saflar nymrcif gardeuq maeq-eu gar ghoe-awr nae nawq-eu dawq-anr ghoe-awr nae aqyawf-euq nuima lafkhoer nawr bi uvsiq bi uvshaw ler lawr, bi siqnya ler lawr. Aqda Miqyaer-or, haeq gar heu gar nae mirtsaq khoertav yawdaef daef taq daqyan lof-aer taef ma laer aer-eu garkawv-anr arcuiv tser ghoeq pov ya ngaeqlar ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or, haeq nawr jawr nae sheuqnaeq lawr. Haeq gar deuq ya anr ya narhaq lar-eu yawqghaq navluf khawf ni tser ghoeq pov nyiq tser pov luf narhaq jir nyani, Aqda Miqyaer-or, haeq nawr aqyawfmaf-anr tiqpov par sheuqghae lawr. Haeq gar deuq narhaq luf-eu tiqghaq navnav noeqshaq luf-eu tiqghaq navnav nargawr-eu, nargawr-eu gar yadaq luf-eu jeq jav-euq nar, Aqda Miqyaer-or, haeq nawq nae aertaq-euq ngamaf mqtav mirkhanq-anr zaq pyeuflar-euq mirnae, iqnan nawr nuima tsaqluf-eu ngamaf shar-euq ma. Nawq-euq Zaqmar Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr baqdanae nawr nawq-anr shar-awq laer aertaq-euq mirnae, nawq-euq Zaqmar Yeqsur Kali nae yanar-euq manrkhaeq baqdanae heugar narluf-eu jeq-anr taqler-euq mae laer aer-euq lof-aer, Aqda Miqyaer-or, haeq gar deuq narluf deuq yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler-awq laer dawq bif le, taqler-awq laer dawq bif le, dawqtawvluf taqler-awq laer dawq bif le. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, haeq gar deuq jawrluf-eu deuq-anr nawr lavsav taq-euq mae laer jan ma. Nar, haeq gar deuq narhaq luf-eu tiqghaq nav noeqshaq noeqzanq luf-eu maqnoeqdov nyani khoer paw teu paw le-eu aqgeu jeq gharduq noeqtmq jeq noeq-awr jeq noeqtmq khar maqza ni daefluf jeq, noeqtmq khar maqza ni daefluf-eu jawr-eu nar, Aqda Miqyaer-or, nawr nawq-eu muiq-eu yawshawr saflar ghoe-awr nae, nawr aqyawf-euq nuima toeqciv-eu nae bi sarlar lawr, bi noeq sarlar lawr, noeqtmq jeq bi javlar lawr. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Aqyuif nyir-anr, nymrcif-aq, aqduimaf tiqkawv lof-aer ya dzawgeuf ma de. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq daqyan lof-aer taef ma laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf-eu ma. Ardanq bae-eu nar, de, aqdui saflar paw ghofdaef lar-euq ma laer, iqnan, de, saflar paw ghofdaef lar-euq ma laer nishawq nar, de, nishawq paq-aer siq aqkar jawr-anr, aqkar jawr-anr jawrnan dzeur-eu smq nan nga mir, de, shiflaf geuf-awr nae danqbae ma de. Khoerngae nan nar aqgeu jeq nga nar, nawr saflar paw ghofdaef lar dzeur nar Miqyaer zaq pyeuflar mae. Miqyaer zaq pyeuflar nar nawr aqjox daef nya nga, nawr guiqlanq aqjox ya shar nga laer ngar gardeuq-anr ngaeqlar-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif nyir de, nar-eu mirnae aqyuif nyir gar anrlar nae cantae lar-awq laer ngar heulof-aer ghaq bif le. Iqnan aqyuif nyir-or, nawq nae ya narhaq-eu teugar teu nawq-anr guiqlanq pyeuf-awr nae nawq-anr ghaq zalar mya laer dur nar, heugar deuq-anr Facebook paw lawr tiqpov caedav ghae-awq, shadav ghae-awq. Aqyuif nyir-or, ngar jan mya, nawq nae shadav-eu teugar teu-anr aqcawq hawmawr nae, aqcawq Miqyaer-euq dawq yagaq-awr nae, hawr jeq daefpov daefpar-awr nae Miqyaer-anr janlar-euq nar, nawr mrpoeq lafsawq ngar za lof nawr za-eu mae. Aqyuif nyir-or, nar-eu mirnae nawq-anr khawfni Miqyaer gar mr-awq laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Aqyuif nyir de, gardeuq narhaq naeqlaf-eu yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq bif luf laer heulof-aer aernaeq mawf mya nar, gardeuq shar tsaf naeqlaf-eu deuq-anr Miqyaer-euq guiqlanq tiq yar bymr, kov tser bymr, smq tser bymr zaluf. Nar gardeuq narhaq-awr nae maqshar tsaf-eu deuq khawfni shar tsaf lar nyani Miqyaer-euq guiqlanq bif luf laer heulof-aer dawqcawq puq-awr nae dawqsaq saq ma de. Gardeuq arsaq saq ma de. Ngar dawqcar tiqbymr pan-awr nae heulof-aer arsaq saq yaf ma. Aqyuif nyir de, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf de. Sar tersar nar ngae, miqjeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, khoer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khaqdaev khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawq lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur-aer, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur.